Тӗпсӗр уҫлӑхри ҫӑлтӑрсем пекех сапаланса тухнӑ чӑваш ҫак ҫӗрпӳте тӑрӑх. Хӑть ӑҫта пурӑнсан та вӑл хӑйӗн телейне шырать, хӑйпе пӗр кӑмӑллӑ ҫын тупса чӗринче юрату чечекне ҫурать, ҫемье ҫавӑрать, ача-пӑчаллӑ пулать, тӗпренчӗкӗсене тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентет, мӑнукӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӗсене хӑйӗн чӗринчи мӗнпур юратӑвне, илемне, ӑсне, тасалӑхне, ырӑлӑхне парать. Хӑть ӑҫта пурӑнсан та чӑваш, хӑй чӑваш иккенне манаймасть. Ваттисем вилесе хӑварнӑ йӑла-йӗркене малалла тӑсать. Ун алли тӗрӗ патне туртӑнать. Шур пир ҫине сар хӗвел, ҫут уйӑх, ялтӑр ҫӑлтӑр, пинтесле асамат, ҫил пек урхамах, черчен чечек, пин ҫулҫӑллӑ йывӑҫ, вӗҫен кайӑксен паллисене тӗрлет. Уявсенче тус-тӑванӗпе пӗрле чечеклӗ анлӑ улӑха тухса вӑйӑ картине тӑрать чӑваш. Алран ал тытса утать чӑваш улӑх тӑрӑх. Чунӗнчен сиплӗ ҫӑл пек тапса тӑракан юррине атте-анне пехиленӗ чӗлхипех шӑрантарать. Ун чӗринчен тӳпенелле чӗнтӗрленсе вӗҫекен юрра тӗнче уҫлӑхӗ, хӗвелпе уйӑх, ҫӑлтӑрсем тимлеҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхӗн мӗнпур илемӗпе пуянланса тулнӑ кӗвӗ ҫӗр ҫине каялла таврӑнать те пӗр-пӗр ӑста чӑваш чунӗнче ҫӗнӗ вӑй пухса илӗртӳллӗ саслӑн халӑх патне ҫӗнӗрен таврӑнать. Ҫапла чӑваш ҫак ҫӗр пичӗ тӑрӑх чӑваш пулсах утать. Вӑл ламран лама куҫса пыракан ытарлӑ та сӑнарлӑ ваттисен сӑмахӗсемпе калаҫса чунне йӑпатать. Ваттисем пире пехиллесе хӑварнӑ сӑмахсен шухӑшӗ кӗскен те ҫивӗччӗн ытарлӑн янӑрать. Вӗсенче халӑхӑн кун-ҫулӗ, ӑс-хакӑлӗ, шухӑшлавӗ тӗнче курӑмӗ. Чӑваш халӑхӗн чи пысӑк пайӗ мӑнаҫлӑ та сарлака Атӑл ҫумӗнче тӗпленнӗ. Ҫак сӑваплӑ ҫӗр ҫинче чӑваш савӑнса, ҫунатланса пурӑнать. Тӑван ҫӗртен аякка ҫӗнӗ пурнӑҫ, ҫӗнӗ телей, ҫӗнӗ туйӑмсем, ҫӗнӗ туссем шырама тухса каякан чӑваш вара хӑйпе тӑван ҫӗрӗн вӑйне, ҫепӗҫлӗхне, чун ытарлӑхне, сӑпайлӑхне, вашаватлӑхне пӗрле илсе каять. Аякри ҫӗрсем ҫинче ҫӗнӗлӗх шырать пулсан та чӑваш, тӑван ҫӗрпе кӑвапапа ҫыхӑннӑскер, хӑйӗн тӑван килне, ашшӗ-амӑшне манаймасть, тунсӑхлать. Ытти халӑхсем хушшинче пурӑнакан аякри чӑваш хӑй ҫуртне ҫӗклет, чӑваш пулсах хӑй ҫине асамат тиреллӗ кӗпе тум тӑхӑнать, эрешне ҫакать, чӑваш пулсах ӗҫе васкать. Чӑваш ҫӗршывӗнчен аякра Ҫӗпӗрте, Оренбург, Чӗмпӗр, Тюмень, Саратов, Самар, Вӑтам Ази, Чулхула, Тутарпа Пушкӑрт тӑрӑхӗсенче мӗн авалтан пурӑнакан чӑваш ентешӗсем яланлӑха тымар янӑ тӗп вырӑна Чӑваш Ене тӗрлӗ уявсене килсе ҫӳрет, чун хавалӗпе чечекленет, Мӑн Атӑл илемне куҫпа виҫет, чӑваш чӗлхин сапӑрлӑхне туйса, итлесе, калаҫса ҫунатланать. Хӑйпе пӗрле аякри ҫӗрсене чӑваш эрешлӗ, кӗмӗл тенкӗллӗ тухьясемпе хушпусем, масмаксем, енчӗксем, кӗпесемпе кӗнекесем илсе каять. Кӑмӑл туличчен саркаланса тӗрлӗ вырӑнтан уява пухӑннӑ ытти чӑвашпа мӗн авалтан ӑруран ӑрӑва куҫса пынӑ чун юррине чӗререн чӗрене кӗпер хывса шӑрантарать. Аякра пурӑнакан чӑваш та асатте-асанне, кукаҫи-куками чӗлхине ҫӗнӗ сӑмахсемпе пуянлатать. Хӑй тӑхӑнакан эрешпе тума хӑй ҫеҫ пӗлнӗ пек вӗтӗ шӑрҫапа тата кӗмӗлпе сапӑрлатать. Манар мар, кашни тӑрӑхри кӗпе-тум тӳпе паллипе пил илнӗ. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ уҫлӑхри пин-пин ялтӑр ҫӑлтӑр пек ҫӗр пичӗ тӑрӑх сапаланса пурӑнакан чӑваш чӗринче чӑвашлӑх вучӗ хӗмленсе ҫунать. Ҫак вут-кӑвар вара тӗнчене чӑвашӑн сӳнми ӗҫченлӗхӗпе, тараватлӑхӗпе, чун хӳхӗмлӗхӗпе, чӗре ҫепӗҫлӗхӗпе, теветкеллӗхӗпе, илӗртӳлӗхӗпе, вӗҫӗ-хӗррисӗр ырлӑхӗпе пуянлатса ӑшӑтать. Аван-и, пирӗн килес. Юратнӑ кураканӑм, паян та эпир санпа литература музейӗнчех тӗл пулас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен Анатолий Никитин композитор литераторсене питӗ хисеплет, юратать, вӗсен сӑввисемпе пин-пин юрӑ хайлама хатӗр. Кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫей литература ҫулталӑкне паллӑ тӑвать. Чӑваш Енре вара эпир ӑна Константин Васильевич Иванов ячӗпе паллӑ тӑватпӑр. Константин Иванов. пирӗн питӗ-питӗ юратнӑ поэтӑмӑр. Унӑн хайлавӗсем халӑхра ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнӗҫ. Литераторсем питӗ туйӑмлӑ ҫынсем. Юратнӑ кураканӑм, эс вӗсен кӗнекине вула, вӗсен сӑввисене пӑхмасӑр вӗрен. Мӗншӗн тесессӗн сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсем тата композиторсем вӗсем халӑхӑн чунӗ, халӑхӑн куҫӗ, халӑхӑн хӑлхи тата халӑхӑн чӗри. Вӗсем питӗ туйӑмлӑ ҫынсем. Хӑйсен хайлавӗсенче вӗсем мӗнпур халӑхӑн ӑсне чун витӗр кӑларса сан пата ҫитереҫҫӗ. Паянхи кӑларӑма эпир яланхилле Чӑваш Ен искусство ҫыннисене халаллӑпӑр. Паян эпир хамӑр кӑларӑмра ытларах аякри тӑвансем ҫинчен калаҫӑпӑр. Республика тулашӗнче таҫти-таҫти вырӑнта та чӑвашсем туслӑн тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем чӑвашлӑхшӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Литература музейӗнче те ҫавӑн пекех аякра пурӑнакан чӑвашсен кун-ҫулӗпе паллашма пулать. Килсе ҫӳрӗр кунта. Эсир кунта литераторсен япалисемпе, вӗсем куллен усӑ курнӑ хатӗрсемпе, вӗсен алҫырӑвӗсемпе паллашӑр. Кунта эсир иртнӗ ӗмӗрте пурӑннӑ ҫыравҫӑсемпе ҫеҫ мар, паян пурӑнакан чӗрӗ ҫыравҫӑсемпе те курса калаҫма пултаратӑр, чуна уҫса савӑнма пултаратӑр. Паян вара пирӗн кӗрекере тӗлӗнмелле туйӑмлӑ сӑвӑҫ, аякри тантӑшӑмӑр, ентешӗмӗр, аякри чӑвашӑмӑр, Тутар Республикинчи Элшел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ сӑвӑҫ Галина Серебрякова кӗмӗл пулӗ. Ӑна Анатолий Никитинпа Надежда Никитинсем питӗ-питӗ хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Унӑн сӑввисемпе вун-вун юрӑ хайланӑ. Паянхи кӗрекере эпир ҫавӑн пекех юрату ҫинчен те калаҫӑпӑр. Анатолий Никитинпа Надежда Никитина яланхилле паянхи кӗрекен хуҫисем. Паянхи кӑларӑма вара эпӗ, Альбина Юрату сӑвӑҫ тата журналист ертсе пырӑп. Анатолий Никитич, Раҫҫейре пин-пин чӑваш пурӑнать терӗм. Вӗсенчен чылайӑшӗ республика тулашӗнче тӗпленнӗ. Ӑҫта анчах пурӑнмаҫҫӗ пуль вӗсем. Эсир Раҫҫейре чӑвашсем патне ҫитсе курман вырӑн пур-ши? Тирсе пӑхасассӑн ун пек вырӑнсем сахалтарах пуль. Эпир 23 ҫул хушшинче нумай вырӑнсенче пулса куртӑмӑр, гастрольте, паллах. Тутар Республикине илес пулсассӑн, ну, уйрӑмах ҫак Пӑва районне питӗ илемлӗ Чӑваш Элшелӗ ялӗ вырнаҫнӑ. Шӑп та лӑп ҫав ялта Галина Михайловна ҫуралса ӳснӗ. Ун ашшӗне те пӗлсе, гастрольте те вӗсем яланах пире хӑнана чӗнетчӗҫ. Уйрӑмах ун ашшӗпе амӑшне те, пӗлсе вӗсен ашшӗпе амӑшне те. Ҫавӑнпа та ун чухнех Галина Михайловна пирӗнпе гастроле те пырса ҫӳретчӗ. Пӗтӗм Тӑхӑрьял тӑрӑхӗнче пӗр пулса курса кашни ялтах пире хапӑл туса кӗтсе илетчӗҫ. Ун сӑввисемпе, паллах, нумай композиторсем юрӑсем ҫырнӑ. Эп те ҫырса пӑхас терӗм. Юрату теми мана питӗ килӗшрӗ тесессӗн юрать. Галина Михайловна чӑннипех те хӑй те вӑл питӗ илемлӗ хӗрарӑм. Эп хаваспа ун сӑввисемпе юрӑсем хайларӑм. Хамӑр та юрласа пӑхрӑмӑр. Малтанхи ушкӑнта юрларӗ. Халь ӗнтӗ ҫамрӑксене юрлаттарӑпӑр сӑвӑсемпе ҫырнӑ юрӑсене. Вӗсемпе кӗскен каласан, питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлет, питӗ маттур вӑл енӗпеле. Мухтана пӗрсемпе Галина Михайловна малашне те шана пӗрсемпе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем, хайласем кӑларасса. Галина, эпӗ сана питӗ лайӑх пӗлетӗп. Санпа ӗнтӗ эпир Ҫамрӑксен хаҫачӗ валли интервью та турӑмӑр. Санӑн сӑввусен редакторӗ те пулма тӳр килчӗ. Хӑвӑн ачусене эсӗ мана пӗр шеллемесӗр шанса патӑн, критиклеме те ирӗк патӑн. Паян ҫак самантра сана кураканпа ман тата та лайӑхрах паллаштарас килет. Хӑвӑн ҫинчен тӗплӗнрех каласа пар-ха. Эпӗ каларӑшӑн тесӗр Тутар Республикинче Тӑхӑрьял тӑрӑхӗнче Элшел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑх ялта иртнӗ, ялти шкула ҫӳренӗ, вӗреннӗ. Мана ӗнтӗ мӗн пӗчӗкренех ҫак хамӑр тавралӑхри илем тыткӑна илнӗ. Ҫут ҫанталӑкпа ҫывӑх пулнипе, тен, ҫавӑ мана ытларах поэт пулма пулӑшрӗ пулӗ. Поэтсене вӗт-ха вӗсене ҫут ҫанталӑк хӑй суйласа илет. Эп хам шутламан ача чухне, паллах, сӑвӑсем ҫыратӑп пулӗ хӑҫан та пулин тесе, уйрӑмах поэтсен шутне кӗретӗп тесе, паллах, ун пек шухӑшсем пач та пулман. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӑрӑхра яланах калатчӗҫ, унта Шупашкарта чӑн-чӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла тӗплӗн калаҫа пӗлеҫҫӗ. Эпир кунта тутарсемпе хутӑш ӳсетпӗр. Пирӗн чӗлхе ытлашши тасах мар. Пирӗн кунта хытӑ чӗлхе, тесе калатчӗ мана ялан анне. Эс унта сӑвӑсемпе лӑпӑлтатса пирӗн ятсене ан яр тесе хыттӑн калатчӗ. Ҫавӑнпа эп сӑвӑсене ҫырма пуҫланӑ шкулта чухнех, анчах пичетлеме хӑйман ниҫта та. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та хӑранӑ. Унта чӑн-чӑн чӑвашсем пур Шупашкарта. Вӗсемпе танлашма май ҫук тесе шутланӑ эпӗ ҫамрӑк чухне. Халь вара? Халӗ те вӗсен хушшинче эпӗ хам ларни маншӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Манӑн чун-чӗре хампа пӗрле шухӑшлакан ҫынсене тӗл пулчӗ. Мӗн тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫапла пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Чун ҫывӑх ҫынсене тупрӗ ман хам чун. Поэт чунӗсене тупрӗ ҫыравҫӑсемпе вот ҫывӑх паллашса юрӑҫсемпе тӗлӗнмелле хама валли эпӗ уҫӑм турӑм. Вот ҫул уҫӑлса кайрӗ ҫак Шупашкарта. Шупашкара килме шутламанччӗ те эп ҫамрӑк чухне эпӗ вӗренсе пӗтернӗ педучилище пӗтертӗм те чӗре. Вӗренме кӗтӗм аслӑ шкула. Хусана кайнӑччӗ. Хусанта кӗрешнӗччӗ филологи факультет. Ман атте учитель пулса ӗҫленӗ май Порфирьев Михаил Григорьевич директор пулса ӗҫлерӗ чылай ҫул. Ялан калатчӗ, вот литература енӗпе сан сӗре лайӑх пулать, ҫак ӗҫе пуҫарӑн. Вот вара эп ҫавӑн пек кайрӑм Хусана университета кӗме. Анчах пӑхатпӑр та ун чухне заочно кӗрешнӗччӗ вӗренме. Ун чухне вӑл пайӗ ҫук. Эпӗ тӳрех Хусантан Свияжск урлӑ ларса килтӗм кунта Шупашкар автобуспа. Шеллеместен пуль Шупашкара килнӗшӗн? Ӗнтӗ шеллеместӗп. Эп ӑна шутламан та Шупашкара килсе лекетӗп тесе. Вара ҫав ҫулах ҫавӑн чухне вӗренме кӗтӗм, экзаменсем патӑм. Вот ҫав пек вара эпӗ 5 ҫул ҫакӑнта ҫӳрерӗм вӗренме. Тӗлӗнмелле. Пӗлетӗр-и, мӗн тӑваттӑмччӗ эп? Чи малтанах килсессӗн тӳрех чӑваш театрне вӗҫтертӗм. Санӑн унта чӑн-чӑн чӑваш чӗлхине илемлӗ, янравлӑ чӗлхене илтес килнӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа пуль-ха. Унта вара тӗлӗнмелле илемлӗ чӗлхепе калаҫаҫҫӗ чӑваш артисчӗсем. Литература чӗлхипе калаҫаҫҫӗ сцена ҫинче. Ун чухне халӑх сире нумай кӑнтӑрлахи спектакльсене ҫӳреттӗмччӗ эпӗ. Экзаменсене хатӗрленмелле, эп спектакльсем тӑрӑх ҫӳреп. Ҫамрӑкскер, питӗ интересно. Хӑна ӗненнӗ шаннӑ, ҫавӑнпа спектакльсене ҫӳренӗ. Ага. Вот мана питӗ тыткӑнларӗ чӑваш чӗлхи ун чухне. Ҫавӑнпа вара эпӗ вот ҫапла тӗпленес терӗм Шупашкарта. Тӗрӗс тунӑ. Тӗпленес терӗм. Кунта эсӗ хӑвӑнпа пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе тӗл пулатӑн. Кунта эсӗ тӑван чӗлхепе калаҫатӑн. Кунта эсӗ хӑвӑн пек пӗр йӑла-йӗркепе пурӑнакан ҫынсемпе ҫав йӑла-йӗркесене тытса малалла аталанатӑн. Ҫавӑ чи пахи пулмалла. Тен, шӑп талӑп чӑваш ҫӗршывӗ, чӑваш ҫӗрӗ санри пултарулӑха тарӑнӑн уҫма пулӑшнӑ. Пулать вӗт ҫавӑн пек пурнӑҫра. Паян чӑвашсем Самар, Оренбург, Чулхула, Тюмень облаҫӗсенче тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Пушкӑрт, Тутар Республикинче питӗ пысӑк вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пире Пушкӑртпа Тутар Республики питӗ паллӑ ҫыравҫӑсене те панӑ вӗт. Ҫавсене аса илер-ха. Паллах, пирӗн тӑрӑхра чи малтанхи ятсем вӗсем Иван Юркин, 19-мӗш ӗмӗрхи ҫыравҫӑсем пулнӑ пирӗн. Тайӑр Тимкки, Ухли, кайран Николай Дедушкин, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, Валентин Урташ. Хальхи самантра пурӑнаканнисем пирӗн ялта Валериан Ашкеров вот нумай пулмасть кӑна уйрӑлса кайрӗ. Пиртен Николай Зимин Ирҫелӗнчех вот пурӑнать. Кӳршӗ ялтан пирӗн Шемекрен Николай Дворов, Пӳркелте Анатолий Малышев. Унтан тата Такаваринче Зоя Никанорова. Вот ҫыравҫӑсем пур. Санӑн тӑван ялта пулса курнӑ. Астӑватӑн-и, эсӗ хӑвӑн кӗнеке презентацине ирттерме каллех мана шантӑн ун чухне. Кунти туйӑмлӑ сӑвӑҫсене пӗр автобус хӑртса тӑван килне илсе кайрӑн. Клубра питӗ чаплӑ кӗнеке презентацине ирттертӗмӗр. Клуб тулли халӑх пухӑннӑччӗ. Ҫавӑн чухне эпӗ унти чӑвашсемпе чылай паллашрӑм, чуна уҫса калаҫрӑм. Кайран сирӗн килте пултӑмӑр, хӑналантӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, шел, сан аҫу та, аннӳ те паян ҫук, вӗсем ҫак тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Анчах та эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсир хӑвӑр тӑван киле хупман, эс киле кайсах ҫӳретӗн. Ҫапла-и? Ҫапла киле кайса ҫӳретӗп. Мӗншӗн тесен ман чун-чӗре ҫӗрпе ҫыхӑннӑ та тӑван ҫӗрпелен те кунта каймасӑр пултараймастӑп. Кашни ҫулах мӗнле ҫуркунне пуҫланать, ҫӑвӗпе ирттеретӗп ялта. Тӑван киле хупма питӗ шел. Ҫак йӑла-йӗркене пӑхас пулсассӑн, сирӗн енчи йӑла-йӗрке пирӗн енчинчен самаях уйрӑлса тӑрать-и е пӗрпеклӗхсем нумай-ши? Йӑла-йӗркесенчен те пирӗн кунти халӑха палланисессӗн чӑвашсем кунта уйрӑмтарах пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнасшӑн мар-и? Хутшӑнасшӑн мар, хутӑштарасшӑн та мар. Вот ҫав япаласем пур кунта. А пирӗн вӗт унта чӑваш мӗн ӗлӗкрен вот нимепе хӑнӑхнӑ пурӑнма ҫалай вот ҫавӑн пек йӑла пирӗн вӑл таки пӗтмест. Пӗтмест. Мӗнле, мӗнле унта йывӑр ӗҫсем тӑваҫҫӗ, халӑх капӑрланса пӑхать. Юткасра пурӑнакан ҫапла пӑхатӑп та, вӗсем мӗн пулин тӑваҫҫӗ, эпӗ хӑвӑрах тумланса вӗсем патне вӗҫтеретӗп пулӑшма. Вот ҫав пек пирӗн унта. Веҫ ӗҫсене пӑрахаҫҫӗ те пысӑк ӗҫсем тӑвакан ҫынсем патне пухӑнаҫҫӗ, вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатма. Унтан йывӑрлӑхсенче, паллах ӗнтӗ, татах ҫав япаласем вот курӑнаҫҫӗ, уйрӑмах ҫывӑх пулни. Пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрне вот ҫемҫетеҫҫӗ, пӗрле ҫумра пулса вӑй параҫҫӗ. Тутар Республики пире чӑвашсене питӗ паллӑ, пысӑк, курӑмлӑ сӑвӑҫа та парнелерӗ. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тесе вӑл паян мӗн пур чӑваша калаҫтарать. Эп ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп. Эсӗ ху пӗлетӗн-и-ха? Петӗр Хусанкай. Эп вӗсен ялӗнче пулса. Ман шутпа ҫав Петӗр Хусанкай та санӑн чунна витӗм кӳнех пуль. Пурте кӳнӗ пулин ӗнтӗ. Анчах та ытларах эп шутлатӑп, ҫут ҫанталӑк вӑл хӑй суйласа илет ун пек ҫынсене. Пиртен те килмест пуль. Юрӑҫ, композиторсем, вӗсене вӗт пиртен килмест вӑл. Ҫапла тӗрӗс. Хамӑр пулас тесен те пулаймастӑн. Поэтсем вӗт эпир суйланисем. Альбина, ҫапла вӗт. Поэтсем ҫинче турӑсем анчах тени хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ Загребельный украин поэчӗ. Тӗрӗсех каланӑ пуль ӗнтӗ вӑл. Эпир турӑсене ҫывӑх ҫынсем. Поэт ятне илме пит сумлӑ эпир, эпир суйланисем, сӑмах вӑй-халлӑ, сӑмах юмлӑ, ҫӳлти хӑват пилленисем. Мӗнле хитре йӗркесем. Ку йӗркесемпе юрӑ та ҫырма юрать. Вот Анатолий Никитич, эсир республика тулашне тухса ҫӳренӗ чухне ҫавӑнти ҫӗрпе утнӑ чухне хӑвӑра ҫав ҫӗр вӑй-хӑвачӗ кӗнине туятӑр-и? Паллах, вӑл туйӑнатчӗ ҫанта гастрольте ҫӳренӗ чухнех эп аса илеттӗм яланах вӑл Петӗр Хусанкая та унта. Эп хама хам урӑхларах туяттӑмччӗ. Мӗнле-ха кунта чӑвашсем Тутар Республикинче пурӑннӑ май, мӗнле-ха ҫакӑнта вӗсем пурӑнаҫҫӗ, мӗн шухӑшсем вӗсен, мӗн тӗллевпе вӑтанмаҫҫӗ вӗсем хӑйсем чӑваш пулни пирки. Концертсенче пулнӑ май, паллах, палӑратчӗ. Чӑвашлӑха вӗсем ҫухатман, чӑвашлӑх енне туртӑннӑ, ҫавӑнпа та питӗ савӑнтаратчӗ. Надежда Ивановна, эсир мӑшӑрпа пӗрле Тутар Республикинче те, Пушкӑрт Республикинче те пулса курнах ӗнтӗ. Сирӗн мӗнле туйӑмсем тӑрса юлчӗҫ ҫав инҫет ҫула кайса килнӗ хыҫҫӑн? Ҫул ҫине тухса ҫӳреме ытлашшиех малтан ман май пулман, анчах та аякри чӑвашсем патӗнче пулнӑ чухне вӗсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра манӑн чун савӑнать, чӑваш пурӑнать-ха тесе, чӑваш пурах-ха вӑл тесе, чӑвашӑн малашлӑхӗ те пур тесе. Эпӗ хам та Чӑваш Республикинчен аякра вӗреннӗ Хусан хулинче, Тутар Республики маншӑн та ҫывӑх республика. Галина Михайловна кӗмӗл пирки калас пулсассӑн, эпӗ унпа чӑн малтан сӑввисем урлӑ паллашнӑ. Пӗрремӗш кӗнеки ман алла лексенех антӑхса кайса вуланине халь те ас тӑватӑп. Унӑн сӑввисен шӑнӑрӗнче чӑн чӑвашлӑх курӑнать. Чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл вӑйлӑ пулнине кӑтартать. Ытларах юрату ҫинчен пулсассӑн та ун сӑввисем. Ҫапах та ку вӑйлӑ хӗрарӑмне эпӗ питӗ туйса тӑратӑп. Мӗншӗн тесен кашни сӑввинчех вӗҫлемӗшӗ ҫав тунсӑх пулать-и, уйрӑлу пулать-и, ҫавна вӑл ҫӗнтерме пӗлекен ҫын пек туйӑнать. Ун пирки унӑн сӑввисем ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Чӑвашлӑх теми питӗ вӑйлӑ вырӑнта тесе ахаль каламас. Унӑн пӗр сӑввине «Анне пехиле» ятлӑ сӑвва эп тахҫанах вуланӑ. Ун пирки Анатолий Никитина ӑна кӑтартнӑ ҫав сӑввӑна ҫакна юрӑ хывмалла тесе. Чӑнах та пурӑнсан-пурӑнсан пирӗн ҫак юрӑ ҫуралчӗ. Мӗнле тарӑн Шухӑшлӑ сӑмахсем кунта. Вӑл унта ҫырать. Анне мана пехиллерӗ чӑваш турӑшне тытса тесе. Телейлӗ пул, хӗрӗм терӗн тесе ҫак сӑмахсем ахальтен тухмаҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Вӑл эпир чӑвашсем чӑнах та чунпа пуяннине пӗлтерет. Галина Михайловна тавах ҫакӑн пек сӑвӑсемшӗн. Тата ытти сӑввисем те вырӑнлӑ кунта. Каларӑм ӗнтӗ, юрӑсем нумай ҫырчӗ Анатолий Никитин. Ҫак кӗвӗсене Сирӗн сӑмахсемпе пӗрлештерсе пирӗн каллех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑ парнисем пулса тӑчӗҫ. Халӑх патне ҫитересчӗ тетпӗр вӗсене. Ҫитертӗмӗр-ха нумайӑшне. Татах та нумай юрӑсем ҫырасчӗ тесе тӑрӑшатпӑр. Маттур. Тата тепӗр саманта каласа хӑварам-ха. Унӑн сӑввисене вуланӑ вӑхӑтра эп хӑйне ун сӑнӗпе курман пулсассӑн та, палламан пулсассӑн та тӳрех ӑнланса илтӗм. Питӗ хитре сӑн-сӑпатлӑ хӗрарӑм тесе Галина Михайловна чӑнах та ҫам пекех. Надежда Ивановна республика тулашӗнче ҫӳренӗ чухне Чӑваш тӗррисен илемне асӑрхарӑр-и? Анатолий Никитин ҫинче те, сирӗн ҫинче те тӗлӗнмелле илемлӗ, капӑр чӑваш тӗрриллӗ тумсем. Ҫавӑнти аякри чӑвашсен тӗррисем пирӗннисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ши? Чӑваш тӗррисем кашни вырӑнта пурӑнакансен хӑйне евӗрлӗ. Анчах та каллех тӗп тӗрри чӑвашсен питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Кунта чӑвашӑн пурнӑҫӗ. Эп шкулта нумай ӗҫленӗ. Шкулта ачасемпе ӗҫленӗ май хамӑрӑн чӑваш тӗррисем пирки ачасене яланах каласа хӑварнӑ. Мӗнле илемлӗ вӑл тесе. Урока кайсассӑн та эп чӑваш тумӗпе ҫӳренӗ. Ачасем курччӑр хальхи ӑру ҫак пулӑмсене пирӗн чӑвашлӑха курччӑр тесе. Ачасене хӑйсене куҫпа кӑтартсассӑн вӗсем ӑнланса илеҫҫӗ. Антон Никитин Пушкӑртри чӑваш юррисене те илсе килчӗ. Ҫыхӑну пурах пирӗн. Илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри юрлама пӗлсен кӑна, илемлӗ чӑваш кӗвви ҫӗлеме пӗлсен кӑна, тӑхӑнма пӗлсен кӑна, илемлӗ чӑваш тӗрри тӗрлеме пӗлсен вӗт-ха тесе ҫакӑн пек чӑваш халӑх юрри пур. Ӑна пушкӑрт чӑвашӗсем патӗнчен Анатолий Никитин кунта илсе килсе илемлетрӗ, халӑх ҫине кӑларса ячӗ. Ҫак юрӑпа вӗсем Бельги ҫӗршывне те кайса килчӗҫ, унти халӑха та ҫак чӑваш илемлӗхӗпе савӑнтарса хӑварчӗҫ кӗвви-юррипе, тӗррипе. Тӗрри ӗнтӗ мӗн пирӗн чунра вӑл чӑваш чӗннӗ тӗрри. Аннен ӗлӗкхи чӑваш тӗррисене те, унӑн чӑваш тумӗсене те эпӗ питӗ хисеплесе усратӑп. Маншӑн вӗсем Мана пулӑшса пыракансем пекех туйӑнаҫҫӗ. Пуҫ ҫине ҫыхмалли масмак пур. Кунта кашни мӗнне пӑхсассӑн, кашни тӗррине пӑхсассӑн мӗнле кӑткӑс тӗрӗ вӗт-ха. Питӗ тӗлӗнмелле илемлӗ тӗссемпе тӗрленӗ тата кунта геометри фигурисем хуҫаланаҫҫӗ пирӗн чӑваш. Кунта тата кукамай калатчӗ, анне те калатчӗ, чӑваш тӗрри, чӑвашсем вӗсем питӗ типтерлӗ халӑх пулнӑ тесе. Чӑваш тӗррин чӑн-чӑн чӑваш тӗрри ик айкки те пӗр пек пулса пырать. Пӗр енчен тӗрлен, тепӗр енӗ те, тӳнтер енӗ те ҫавӑн пекех илемлӗ кӑларнӑ. Кӑна вӗт пуҫ шутламасӑр, пуҫпа ӗҫлемесӗр, ҫак илемлӗхе туймасӑр пулмасть вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ачасене эп яланах калаттӑмччӗ, пӑхӑр-ха, пирӗн чӑвашсем питӗ ӑслӑ, пултаруллӑ, ӗҫчен, маттур ҫынсем тесе кӗписем пирӗн шап-шурӑ пулнӑ. Ӗҫе те тепӗр чухне шурӑ кӗпесем тӑхӑнсах кайнӑ. Шурӑ кӗпепе ӗҫленӗ чухне кӗпе вараланма та пултарать вӗт-ха, анчах чӑваш хӗрарӑмӗ ҫав типтерлӗхе усранӑ хӑйӗн кӗписенче. Вӑл вараламасӑр ӗҫленӗ. Тыр вырнӑ-и, утӑ ҫулнӑ-и, чӑваш тумӗпе ҫӳренӗ. Ачасене те ҫавна ӑнлантарса хӑвараттӑрччӗ. Чӑвашсем космоса та вӗҫнӗ. Пирӗн хамӑрӑн мухтанмалӑх ташӑҫсемпе те пур тӗнче шайӗпе паллӑ. Надежда Павлова балерина пултарулӑхӗпе мухтанмаллипех мухтанатпӑр вӗт-ха. Пирӗн пур чӑваш, чӑн чӑваш чунӗ пулнӑ пирки ҫавӑн пек талантлӑ ҫынсем пирӗн кунта чӑваш ҫӗрне турри парсах тӑрать пуль. Парсах тӑтӑрччӗ. Парсах тӑтӑрччӗ. Хамӑр чӑваш пулнипе мухтанар, савӑнар, мӑнаҫланар, нихӑҫан та пӗр халӑх умӗнче те мӗскӗнленсе ҫӳрер мар. Ҫапла вӗтӗ? Халӗ вара, юратнӑ кураканӑм, ман сана курас килет юрра итлер-ха пӗрле. Ӑна сан валли Янташ ушкӑн юрласа парӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ юрӑ. Ҫак сӑвва эпир юратакан, хисеплекен тата пирӗн кӗреке хӑни Галина Серебрякова кӗмӗл ҫырнӑ. Кӗвине вара тӗнчипе паллӑ, чӑваш тӗнчипе те паллӑ Анатолий Никитин хайланӑ. Яланах пирӗнпе пӗрле пул, юратнӑ кураканӑм. Санпа пӗрле эпир ҫак юрра итлетпӗр. Курсассӑн кунсерен сирен умран иртетӗп, эпӗ сана чӗререн тунсӑхласа кӗтетӗп. Анчах эсӗ ҫав-ҫавах йӑл кулса ҫеҫ ҫӳретӗн, манӑн чӗрем ҫуннине темшӗн эсӗ сисместӗн. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман сана курас килет. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман сана курас килет. Тӳлекре те каҫсерен эп куратӑп пӗр сана. Мӗншӗн тесен чӗремре чунӑм савни эс кӑна. Анчах эсӗ ҫав-ҫавах йӑл кулса ҫеҫ ҫӳретен. Манӑн чӗре ҫуннине темшӗн эсӗ сисместӗн. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман сана курас килет. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман сана курас килет. Чӑтӑм ҫитмест ман текех, вӑрттӑн савса пурӑнма, ирӗке уҫса яра, юратула туйӑма. Анчах эсӗ ҫав-ҫавах йӑл кулса ҫеҫ ҫӳретӗн, манӑн чӗре ҫуннине темшӗн эсӗ сисместӗн. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман сана курас килет. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман сана курас килет. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман санпа пулас килет. Ах, юрату, юрату, мана тыткӑна илет. Ах, юрату, юрату, ман санпа пулас килет. Юратнӑ кураканӑм, пирӗн кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларӑмӑн юратнӑ хӑни паян. Инҫетре, Тутар Республикинче, Пӑва районӗнчи Элшел ялӗнче ҫуралнӑ Галина Кӗмӗл сӑвӑҫ. Кӗреке хуҫисем вара Анатолипе Надежда Никитинсем. Кӑларӑма эпӗ, Альбина Юрату сӑвӑҫ, журналист ертсе пыратӑп. Тепӗр юрра тишкериччен, Галина, ман сана ҫавӑн пек ыйту парас килет. Мӗншӗн-ха санӑн хушамату кӗмӗл? Тен, эсӗ чӑвашсем питӗ кӗмӗле юратнӑран ҫавӑн пек хӑвна валли хушма ят суйласа илнӗ-ши? Кунта кӑштах вӑрттӑнлӑх пур. Эпӗ ку хушма ята эп хам суйламан. Мана ӑна тӗнчипе паллӑ Раиса Сарби пачӗ. Каласа пар-ха ҫакӑн ҫинчен. Пӗррехинче Атӑл хӗррине кайнӑччӗ те Чӑваш театрӗ патӗнче Раиса Сарпи хӑй чӑваш тумӗпе тӑрать. Эпир тантӑшпа пӗрле хӑйрӑмӑр ун патне пыма, вӑл пире кӗнекисене парнелерӗ. Ҫавӑн чухне вара эпӗ каларӑм, Раиса Сарпи терӗм, эпӗ те сӑвӑсем ҫыратӑп, ман сӑвӑсене ӳсӗр пӑхса тухмӑр-ши тесе ыйтнӑччӗ унран. Вӑл каларӗ, пырӗ терӗ, телефон пачӗ. Вӑл ун чухне редактор пике пулса ӗҫлетчӗ. Вот. Пӗррехинче шӑнкӑравларӗ те ун патне кайса сӑвӑсене патӑм. Вара питӗ кулянса кӗтсе лартӑм. Мӗн калать-ши ман сӑвӑсем ҫинчен? Шӑнкӑрав пулчӗ те каларӗ, Галина, кил ман пата терӗм. Вот ун патне редакцине пынӑччӗ те вӑл каларӗ, эп хӑюсӑр ҫапла ыйтатӑп, Раиса Васильевна, мӗнле вара ман сӑвӑсем пыраҫҫӗ теп. Пыраҫҫӗ мар, чупаҫҫӗ, терӗ. Савӑннипе тӳпенех вӗҫсе кайрӑм пуль. Район пучӗ питӗ тӗлӗннӗччӗ. Кӗнеке кӑларӑпӑр. Санӑн хушамату питӗ илемлӗ. Сана паратпӑр хушма ят. Паянтан илсе Галина Кӗмӗл пулатӑн терӗ мана. Апла пулсассӑн эсӗ хӑвӑн Серебрякова хушамата чӑваш анчах. Чӑвашсем питӗ кӗмӗле юратаҫҫӗ. Кӗмӗл тум вӗсемшӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Чӑваш хӗрарӑмӗ уйра та, пахчара та, хӑнана кайсан та яланах хӑй ҫине кӗмӗл ҫакнӑ. Кӗмӗл вӗсене усалтан упранӑ. Усалтан та упрать тата кӗмӗл вӑл тасатакан металл. Ахальтен те медицинӑра та усӑ кураҫҫӗ. Пӗтӗм кирлӗ маррине хӑй витӗр кӑларса кӗмӗл тасатать, ҫынсене сиплет. Пирӗн чӑвашсем упрама пӗлнӗ хӑйсене кӗмӗлпе ахальтен туслӑ пулман вӗсем. Хӑйсен тумӗсене, эрешӗсене те кӗмӗл укҫасемпе эрешлетнӗ. Ҫавӑнпа та кӗмӗл пире чӑвашсене сыхласа пурӑнакан япала вӑл. Паян та эпир хамӑр ҫине кӗмӗл тӑхӑнатпӑр. Шыва та кӗмӗлпе тасататпӑр. Мӗншӗн тесессӗн таса шыв вӑл пирӗн чуна шалтан ҫутатса ярать, тасатса ярать. Кӗмӗл пире усалпа ырӑ хушшинчи ӑнлава тупма пулӑшни пирки калаҫса илер-ха кӑштах. Вот мӗн шутлатӑр эсир ҫак усалпа ырӑ ҫинчен? Кун пирки пӗр сӑмахпа калаймастӑн. Паллах, усалӗ те пур вӑл пирӗн хушӑра. Анчах та эп шутланӑ май ырри ытларах. Пирӗн ҫав усала хамӑр ҫине хӑпартса лартмалла ан пултӑрччӗ, ырри ытларах пултӑрччӗ пирӗн. Яланах эп анне сӑмахсене тӗпе хуратӑп, паянхинче те каласа хӑварасшӑн. Анне яланах мана калатчӗ, хӑй каланӑ хӑй ячӗпе мар, кукамай сӑмаххисемпе калатчӗ. Асту, хӗрӗм, кукаму та ҫавӑн пек калатчӗ. Ырӑ ырӑпах таврӑнать, усал усалпа таврӑнать тесе. Ҫавӑнпа та ырӑ тума тӑрӑшмалла. Пирӗн ҫак кӗмӗл те пирӗн, пире чӑвашсене тасаттӑр, пирӗн ытларах ырри пултӑрччӗ пурнӑҫра. Анне каланӑ сӑмахсене татах аса илетӗп. Пурнӑҫра манӑн та йывӑр самантсем те пулнӑ. Яла анне патне пырсассӑн чуна уҫса калаҫатӑн вӗт-ха. Аннене калаттӑмччӗ. Йывӑр вӑхӑтсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ура хуракансем те тепӗр чухне пулкалаҫҫӗ. Анне мана калатчӗ. Ун пирки ан шутла хӗрӗм тетчӗ. Илсе пӑх-ха тет. Усалланса кайнӑ вӑкӑра кӑларса яратӑн та картаран вӑл хӑйӗн ҫиллине шӑнараймасӑр тӑпра сирпӗтме пуҫлать тетчӗ. Ҫавӑн пек вӗт-ха? Ҫапла. Тул хӑрса тӑракан вӑкӑр хӑй тӑпра сирпетет. Анчах та тетчӗ, тӑпри пӗтӗмпех хӑйӗн ҫине сирпӗнет тетчӗ. Ним те ан кулян тетчӗ. Усал усалпа таврӑнать вӑл, каялла таврӑнать, ырӑ тума тӑрӑш тетчӗ. Сан сӑввуна итлер-ха апла пулсан, Галя. Чи лайӑх сӑввуна хӑвна килӗшекеннине халь куракана парнеле-ха. Паллах ӗнтӗ, хам ҫуралнӑ ҫӗр ҫинчен, Тӑхӑрьял ҫинчен. Тепӗр. Тӑван енӗм, Тӑхӑрьялӑм, чӗрери суран. Эп ӑҫта кӑна пулмарӑм, эс чунра ялан. Ак Элшел, Раккасси, ҫут Шимек кунтах. Ӳскӗлпелен кивмерлие ҫумма ҫуммӑнах. Элшелтен пӗр ҫухрӑм тейӗн шурӑ Раккасси, янрать ав кунӗн-ҫӗрӗн купӑсӑн сасси. Ҫак ялта ҫуралнӑ ӳснӗ Валентин Урдаш юлнӑ халӑхра ун чунӗ, вӑл ман хурӑнташ. Киштекрен инҫе те мар-ха пӗчӗк такавар, эп унта чылай пулман-ха, ҫыннисем вӑр-вар. Тӳр ҫулпан кӑшпӑрӑнсассӑн Пимӗрсел, Пӳркел, кунти тутарпа чӑвашӑн туслӑхӗ тӗкел. Хирте Кушкӑ ирӗк вырӑн, уй-хир ҫеҫ кӑна, вӑл чӗнет пек мана ыррӑн, кил-ха хӑнана. Пӑрӑнтӑк вара пӗрлешнӗ саркамӑшпалан, вырӑспа чӑваш тӗпленнӗ савӑнӑҫпалан. Иршел ялӗ вӑйӑм-халӑм, манӑн тӗп кӗтес, асран каймӑн тӑхӑрьялӑм, эсӗ ман хӗрес. Питӗ лайӑх сӑвӑ. Питӗ лайӑх сӑвӑ. Чуна пырса темелле кунта эсӗ кашни яла аса илетӗн, кашни тӑрӑха ӗмӗр палӑртса хӑваратӑн. Тӑхӑрьял уйрӑмӑн палӑрса тӑрать. Вӗсем тӑвансене кӗтсе илнӗ пекех пире кӗтсе илеҫҫӗ. Астӑватӑп пуль? Галина Михайловна пӗрле касассине ҫӳреттӗмӗрччӗ, питӗ ӑшшӑн. Вот ҫав питӗ пире савӑнтаратчӗ. Пирӗн паллах чӑваш тумӗ те урӑхларах. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха сирӗн енчи чӑваш тумӗ пирӗн енчинчен? Сӑмахпа та пулсан каласа кӑтарт. Пирӗн унта ытлашши тӗрӗллӗ тумсем тӑхӑнмаҫҫӗ. Пирӗн унта пӗр тӗслӗ тум, пӗр тӗслӗ мӗнрен аркӑллӑ, икӗ аркӑллӑ кӗпе, саппун ҫакаҫҫӗ, тутӑр ҫыхса яраҫҫӗ. Сирӗн енчи чӑваш тумӗ ятлӑ пулсассӑн анатри чӑвашсене евӗрлӗрех. Тата уйрӑмтарах пирӗн. Тата тата кӑштах уйрӑмтарах пулса тӑрать. Апла-и, капла-и, ҫавах та чӑваш тумӗнчен илемли ҫуккӑ ҫак ҫут тӗнчере. Тепрехинче эсӗ пирӗн кӗрекене чӑваш тумӗпе килессе эпир шанса тӑратпӑр. Сирӗн енче ҫӗлетнӗ чӑваш тумӗпе. Альбина, Тӑхӑрьял пирки калас пулсассӑн та Тӑхӑрьял ҫак. Чӑваш ҫӗрӗнчен аякра вырнаҫнӑ пулсассӑн та, Тутар Республикинче пулсассӑн та, вӗсем вӗт-ха чӑвашсем пӗр ҫӗре чӑмӑртаннӑ. Тӑхӑр чӑваш ялӗ хӑй вӗт вӑл-ха пӗр пысӑк вӑй шутланса тӑрать. Ку та чӑваш пирӗн вӑйлӑ халӑх пулнине пӗлтерет. Вӗсем ниҫта та ҫухалса ан кайтӑрччӗ. Ҫакӑн пек вырӑнсем пирӗн татах та нумай пултӑрччӗ. Пирӗн чӑмӑртанмалла. Тӑхӑрьял вӑл хӑй вӑл питӗ пысӑк вӑй. Ҫапла. Тӗслӗх да. Ҫапла. Пӗр шутласан чӑвашсемшӗн тӑххӑр число та вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ асамлӑ число. Ҫапла. Вӑй парса тӑрать. Этеме. Пирӗн вӗт агрофирма пӗрлешӗвӗ пур, чӑвашла ятлӑ, Тӑхӑрьял теҫҫӗ. Тӑхӑрьял. Ҫавна. Вот тутарсем пур ҫӗре ҫыраҫҫӗ, Тӑхӑрьял тесе ҫыраҫҫӗ. Мӗнле маттурсем эсир пӑх-ха. Эпир кунта вара яланах хамӑр урамсене те, хамӑрӑн кил-ҫурта та, хамӑрӑн хуҫалӑх ячӗсене те яланах вырӑслататпӑр. Мӗншӗн-ха ҫавсене чӑваш хатас мар? Пирӗн халӑх вӑл енӗпе вот тӗллев лартатӑк, ҫавӑн хӑй ӗҫне тӑватӑп. Мантармас. Эсир ытти халӑхсенчен те, пултаруллӑ халӑхсенчен тӗслӗх илсе пыратӑр. Тутарсем те питӗ ӗҫчен, питӗ ӗҫчен халӑх вӗт-ха вӗсем. Ҫавӑнпа та Эпир ҫавсен хушшинче пурӑннипе те пулӗ вот ҫав вӗсен йӗркисене пӑхса, вӗсем мӗнле пурӑннине пӑхса. Пӗр-пӗрне хисеплесе. Мӗн лайӑххине йышӑнатӑн, пӗр-пӗринчен йышӑнатӑн ҫавӑн пек. Ҫапла, маттур. Тутар Республики тӑрӑх пынӑ чухне те Эпир концертсемпе тухкаласа ҫӳретпӗр, пӑхатпӑр та ҫав питӗ нумай агрохолдингсем капмаррӑн сывлӑша космос корабль пек ҫуталса тӑраҫҫӗ те ҫӗкленсе тӑраҫҫӗ, чун савӑнать. Вӑйланса пыраҫҫӗ. Вӑйланса пыраҫҫӗ. Ҫулран ҫул вӑйланса пыраҫҫӗ вӗсем. Ҫав чӑваш ҫыннисем те унта уйрӑмрах. Питӗ тарават кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Пӗлетӗр-и, мӗншӗн унта чӑн-чӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн ҫав ҫӗрсем вӗсем тахҫан ӗлӗк-авал темиҫе ӗмӗр каялла пирӗн ҫӗрсем пулнӑ, пӑлхарсен ҫӗрӗсем пулнӑ. Ҫав ҫӗрсем вӗсем пире вӑй-хӑват парса тӑраҫҫӗ. Унта пирӗн мӑн-мӑн асаттесем, асаннесем ҫӳренӗ. Ҫав вӗсем хӑйсен вӑйне ҫӗре парса хӑварнӑ. Ҫапла ведь, Пӗринчен пек те пулӗ. Эпир ӗнтӗ ӗлӗкхи историне пӗлместпӗр. Шел пулин те упранса юлман. Галина, юратнӑ куракана тепӗр юрӑ парнелеме вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Парнелетпӗр-и? Мӗнлерех юрӑ парнелетпӗр-ха хальхинче эпир куракана? Уйрӑлу юрри. Уйрӑлу юрри. Юрату теми кунта хуҫаланать унӑн. Ытларах уйрӑлу. Юрату теми хуҫаланать. Анчах та паҫӑр та каларӑм, Кунта йывӑрлӑха ҫапах та ҫӗнтерме пулӑшать. Галина Серебряковӑн сӑввисем Анатолий Никитин вара ҫак сӑвӑсене кӗвӗ ҫине хурса каллех юрӑ урлӑ халӑха ӗнентересшӗн ҫак вӑй-хӑвата. Юррине итличчен Галина ҫак юрӑри пӗр куплета вуласа памӑн-ши? Юраймарӑм эп сана, юраймарӑм-ши сана, хуйхӑлу чӗрине, мӗнле мана савнине. Юратнӑ кураканӑм апла пулсассӑн халӗ уйрӑлу юррине итлӗпӗр. Ӑна сана янташ хӗрӗсем парнелеҫҫӗ. Сӑввине Галина Кӗмӗл хайланӑ, кӗввине вара Анатолий Никитин. Пирӗнпе пӗрле пул. Юраймарӑм эсӗ халь мана, Юраймарӑм-ши эпӗ сана? Хуйхӑ пусрӗ манӑн чӗрене, Мӗнле мана. Ырӑ сӑмахпа мана кӑна уйрӑлу, уйрӑлу, халӗ пирӗн хушӑра. Ан васка, ан васка, мана пӑрахса кайма. Тӗл пулу, тӗл пулу, пултӑр пирӗн хушӑра. Тархаслап, тархаслап, манӑн мӑшӑрӑм пулма. Уйрӑлу, уйрӑлу, халӗ пирӗн хушӑра. Ан васка, ан васка, мана пӑрахса кайма. Мана пӑрахса кайма. Уйрӑлу, уйрӑлу, халӗ пирӗн хушӑра. Ан васка, ан васка, мана пӑрахса кайма. Тӗл пулу, тӗл пулу, пултӑр пирӗн хушӑра. Тархаслап, тархаслап, манӑн мӑшӑрӑм пулма. Уйрӑлу, уйрӑлу, халӗ пирӗн хушӑра. Ан васка, ан васка, мана пӑрахса кайма. Мана пӑрахса кайма. Мана пӑрахса кайма. Юратнӑ кураканӑм, тепӗр юрӑ патне ҫитрӗмӗр. Шутламанччӗ тӗл пулма. Галина Кӗмӗл пирӗн пан сумлӑ хӑна, юратнӑ хӑна. Аякра ҫуралса ӳснӗ чӑваш. Кӗреке хуҫисем вара Надеждӑпа Анатолий Никитинсем, Кӑларӑма эпӗ Альбина Юрату сӑвӑҫ журналист ертсе пыратӑп. Галина, санӑн сӑвӑсенче юрату теми уйрӑм вырӑн йышӑнать. Эсӗ питӗ юратма пӗлетӗн пулмалла. Юрату теми те вӑл пур поэтсене те тыткӑнлать, пур ҫыравҫӑсене те тыткӑнлать, композиторсене те. Ҫаплах уйрӑмах. Юрату туйӑмӗ питӗ пысӑк пулӑм, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫын юратсассӑн пачах хӑйне валли урӑх тӗнче уҫать. Ҫав тӗнчере тата темӗнле тӗнче уҫӑлнӑ пек туйӑнать. Яри уҫӑлса каяҫҫӗ, таҫти темӗнле уҫӑлманалӑхсем, нихҫан уҫӑлманлӑхсем уҫӑлса кайнӑ пек туйӑнать. Темле асамлӑхра пурӑннӑ пек туйӑнать ҫын. Хӑйне хӑй вот, вот ҫав пек туйӑм питӗ вӑйлӑ туйӑм вӑл ҫынна ҫӗнетет, ҫынна хавхалантарать, пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑракан туйӑм, юрату туйӑмӗ. Ҫав тери вӑйлӑ туйӑм. Вӑл ахальтен пире ӑна ҫут ҫанталӑк памасть пуль. Юрату вӑл час-часах килмест паллах. Анчах ҫын патне килсессӗн, лексессӗн ҫав туйӑма епле те пулин упраса хӑварас тесе тӑрӑшмалла пирӗн ҫынсен. А то кайма пултарать. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрханмалла пулмалла. Юрату килсе лексессӗн ҫав туйӑма упрама пӗлмелле пирӗн. Чи малтан эпир хамӑр савнисене юрататпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫут ҫанталӑк пире ҫапла туса янӑ, мӑшӑрпа пурӑнмалла. Анчах та каярах эпир анне туйӑмӗпе чашкӑрса ҫунма пуҫлатпӑр тӗрӗс-и? Ҫапла. Эсӗ аван анне, эп пӗлетӗп. Хӑвӑн ҫемье ҫинчен каласа пар-ха кӑштах. Санӑн ывӑл та пур, мӑнуксем те пур. Ҫавсем ҫинчен те пӗлесчӗ. Вӗсене те юрататӑн вӗт-ха эсӗ. Ну, паллах, ӗнтӗ вӗсем чи ҫывӑх ҫынсем маншӑн. Маншӑн манӑн ывӑл Миша ятлӑ. Ҫемьеллӗ виҫӗ мӑнук пирӗн. Питӗ пуян. Тӗрӗс-тӗкел ӳсеҫҫӗ. Аван вӗренеҫҫӗ, пысӑкланчӗҫ ӗнтӗ халь, пулӑшаҫҫӗ, тӗлӗнмелле. Ҫавӑ савӑнтарать. Тата ҫулсем иртнӗ май ҫакна эп ӑнланса илтӗм. Ҫемье тата та ҫывӑхланса пырать иккен ҫулсем иртнӗ май. Мӑнуксем тата хаклӑрах туйӑнаҫҫӗ. Мӑнукусене халалланӑ сӑвӑсем ҫырӑнаҫҫӗ-и? Эпӗ ачасем ҫинче ҫырмастӑп. Галя, сан ҫине пӑхатӑн та эсӗ пӗрре те тивӗҫлӗ канура тесе калас килмест. Надежда Ивановна тӗрӗсех каларӗ, эсӗ питӗ илемлӗ хӗрарӑм. Паянхи кун та ҫав хитрелӗхе ҫухатман-ха. Сан ҫине пӑхсассӑн ҫакӑн пек илемлӗ хӗрарӑм алра пистолет тытса усала хирӗҫ ҫапӑҫнине, усал тӗселе парӑнтарнине ӗненес те килмест. Сан ҫинче нумай пулмасть анчах мӗнле тупчӗ-ха? Милици тумӗ, халь полици теҫҫӗ. Ҫав тума тӑхӑнсан эс хӑвна мӗнле туяттӑнччӗ? Ну, паллах ӗнтӗ, милицинче ӗҫлеме тӳр килчӗ мана. 20 ҫул ытла яхӑн ӗҫлерӗм унта. Тумӗ илемлӗ, ӗҫӗ питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ уйрӑмах хӗрсене каласшӑн. Унтан вырнаҫӑр тесе. Арҫын ӗҫӗ вӑл, Арҫын ӗҫӗ, арҫын ӗҫӗ. Пӑхма кӑна ҫӑмӑл пек туйӑнать, анчах та питӗ. Унта вӗт-ха милицинче мӗнле вӑл ӗҫлетӗн? Ӗҫленӗ вӑхӑтра унта ҫыннӑн начар пурнӑҫ енӗсене куратӑп. Вара чикеҫҫӗ, вӗлереҫҫӗ, ҫапаҫҫӗ, юн юхать. Вот эпир ҫав пек ӗҫсемпе ӗҫленӗ. Вот ҫавӑнпа та, паллах, туптаннӑ ҫулсемпелен. Професси ҫынна ведь вӑл пӗр ҫӗре пухать. Форма, дисциплина. Мӗн хушаҫҫӗ ҫавна тӑван. Унта приказсем. Унта приказсем. Ҫирӗп Ҫавӑн чухне санӑн чунра нумай сӑвӑ калӑпланнӑ. Тен, пӗр-иккӗшне вуласа паратӑн? Эп милицинче ӗҫленӗ чухне уҫӑлтӑм. Поэт ятне илтрӗм. Ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Сана арҫын профессийӗ сӑвӑҫ пулма та пулӑшнӑ? Ҫапла пуль. Мӗншӗн тесен хӑюллӑрах пултӑм ун чухне. Ялта ӳснӗ ҫынсем вӗт-ха пӗр питӗ сӑпайлӑ ҫак професси хӑюлӑх пачӗ. Эпӗ мӗнпур пурнӑҫри йывӑрлӑхсене халь ҫӗнтерме пултаратӑп. Малалла утатӑн. Ага, малалла утатӑп. Эп, паллах, вот сӑвӑсенче те хам ӗҫе манса каяс тесе вот ытларах ҫемҫерех сӑвӑсем ҫырма тӑрӑшнӑ ҫав юрату тематикинче чун уҫӑлать ытларах. Ӑҫта уҫма пулать чуна сӑвӑсенче уҫма тӑрӑшнӑ пулмалла. Ман сӑвӑсем, ман туйӑмсем. Ытларах вӗт-ха поэт ҫырнӑ чухне мӗнле кӑларать йӗркесене. Композиторсем пекех ҫапла вӗт. Ху витӗр кӑларатӑн. Ху витӗр. Таҫтан такам Ҫунатӑн шалта, хӗмленсе. Хӗмленсе. Вот эсир хӑвӑр та поэт. Ҫавӑнпа пӗлетӗр. Вот ҫапла сӑвӑсене ҫурататӑн. Ҫапла, ҫапла ача пек ҫурататӑн, вот ҫавӑн пек тухаҫҫӗ. Чун, чун уҫӑлать. Вара ҫак сӑвӑсем халӑх патне ҫиттӗр тесессӗн, эп ӑна паллах малтан шухӑшламан, ман сӑвӑсенчен хӑҫан та пулин юрӑсем пулаҫҫӗ тесе. Анчах та пӑхатӑп та, ман пӗр композитор калать, тепӗр композитор калать, сан сӑввунта кӗвӗ пур тет. Кашни сӑвӑпа юрӑ ҫырӑнмасть. Ара, Ун пирки кашни передача палӑртса парать. Ата калаҫ, тӗлӗнмелле ҫалай. Кӗвӗ пур тесе, кӗвӗ пур теҫҫӗ те вара ҫавӑн пек вот ҫырма ҫӑмӑл теҫҫӗ. Мана унта каларӗ ҫавӑн пек эсир вот малта каланӑ ҫунта ытти композиторсемпе чухне те ҫакна хама валли уҫӑм турӗ. Унта пӗлмен. Сӑмахпа кӗвӗ пӗрле ҫыхӑнсан халӑх патне ҫитме, халӑх чунне уҫма ҫывӑхрах, ҫӑмӑлрах йышӑнать, вӑйлӑрах кӗрет чунсене. Витӗмрех. Ытларах юррине юратать. Вулакан вара сӑвӑ вулама юратса каймасть. Апла пулсассӑн мӗнех калар куракана? Эсӗ пирӗн сӑвӑсене те вула, мӗншӗн тесессӗн сӑвӑсенче унта питӗ пысӑк туйӑм пытаннӑ. Эпир хамӑрӑн чун илемне, хамӑрӑн шухӑшлава, хамӑрӑн кун-ҫула пӗтӗмпех сӑвӑ урлӑ сан пата ҫитересшӗн юратнӑ кураканӑм. Ҫапла. Илемлӗ сан ытарайми ҫи-пуҫ, хӗлхем сапат пӗр мӑшӑр кӑвак куҫ, янравлӑ сас кӑлтӑртатать куллу, чуна уҫать сан уҫӑ кӑмӑлу. Илемлӗ эс илетӗн тыткӑна, пулас килет санпа, санпа кӑна, сикет чӗре, юн вылянать ӳтре, Юратнӑ чух эпир епле хитре, ҫыхӑтарать тӑна кун пек илем. Сана манма вӑй-хал ӑҫтан илем? Ах, ытамна лекесчӗ пӗрех хут. Анчах та саншӑн эп ытла та ют. Шутламан тӗл пулма юрра пирӗн Оля Тимофеева юрлать. Вӑл пан пирӗн хушӑра. Оля Тимофеевна итлесе пӑхар-ха. Саншӑн вӑл Сӑвӑҫсен уйрӑмах питӗ пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесессӗн сан ҫумра, сан юрра юрлакан юрӑҫ ларать. Тӗлӗнмелле вӑл. Ҫапла вӗт? Эп сана тӗл пулма шутламанччӗ ҫуркуннен малтанхи кунӗнче. Ман чӗре тахҫанах сана маннӑччӗ. Мӗншӗн куртӑм каллех ҫул ҫинче. Оля, Галина Кӗмӗл сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсем сана мӗнпе тыткӑнлайрӗҫ? Галина Кӗмӗл сӑввисенче чун пур. Ман хамри туйӑмсене ӑнлантаракан сӑмахсем пур. Апла пулсассӑн Галина Кӗмӗл хӑйӗн сӑввипе санӑн чунна кӗрейнӗ. Ҫапла. Оля вӑл пирӗн ҫамрӑк юрӑҫ-ха. Ҫак юрӑ ятарласа ӑна валли ҫырӑнчӗ Анатолий Никитинӑн. Мӗншӗн тесессӗн эп яланах палӑртса хӑварать. Пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗ вӑл питӗ пултаруллӑ ҫамрӑксемпе, пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Уйрӑмах юрӑ-кӗвӗ енчен чӑвашсем эпир нихҫан та кайри вырӑнта пулман. Оля та пирӗн пата пӗрремӗш килсессӗн ӑна валли пирӗн юрӑсем шырамалла, мӗнле юрӑ ҫырмалла-ха? Хӑйне итлесе пӑхрӗ Анатолий Никитин, сассине пӑхрӑмӑр, унӑн кӑмӑлне, туйӑмне пӗчӗккӗн ӑнланма пуҫларӑмӑр. Вара Галина Михайловна ҫак сирӗн сӑвва суйласа илтӗмӗр те ятарлӑ юрӑ Оля Тимофеева валли пулчӗ. Эпӗ илтмен-ха ку юрра. Ку юрра эсир илтмен-ха. Сиршӗн ку кӗтменлӗх тен пулчӗ пуль. Халӗ юрлама пуҫларӗ, аванах юрларӗ. Пуласлӑхӗ ҫак ҫамрӑк юрҫӑн та. Аванах пултӑрччӗ тетпӗр эпир. Ҫакӑн пек. Юратнӑ кураканӑм, шутламанччӗ тӗл пулма юрра. Эпир халь санпа пӗрле илтетпӗр. Ку юрӑ Галина Кӗмӗл сӑвӑҫшӑн та кӗтмеллӗх пулчӗ. Апла пулсан ӑна вӑл парне пек йышӑнтӑр. Пирӗнпе пӗрле пул. Эп санпа тӗл пулма шутламанччӗ Ҫуркуннен малтанхи кунӗнче. Ман чӗре тахҫанах сана манчӗ, Мӗншӗн куртӑм каллех ҫул ҫинче? Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Ҫӑлтӑр пек йӑлкӑшса юнса паҫҫӗ, Тинӗс тӗслӗ кӑвак куҫусем. Мӗншӗн-ха чунӑма пӑлхатаҫҫӗ, Ах, ытла ачаш сан аллусем. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Эп санпа тӗл пулма шутламанччӗ, Миҫе ҫул иртрӗ вӗт унтанпа. Тӗл пулу саманчӗ тыткӑнларӗ, Кӑвак сирень санӑн аллунта. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Чӗрене ан хускаттар хасалатӑп, Тепӗр хут вут чӗртме кирлӗ мар. Анчах темшӗн сана манаймастӑп, Сывӑ пулсан мана каҫар. Сывӑ пулсан мана каҫар. Юратнӑ кураканӑм, пирӗн калаҫу хӗрсе ҫеҫ пырать-ха. Кӑна эсӗ те асӑрхарӑн пулӗ. Мӗнле хавхаланса, туйӑмланса калаҫатпӑр. Сан чӗрӳ патне ҫитес тесе тӑрӑшатпӑр. Санпа пӗрле пулас тесе тӑрӑшатпӑр. Галина Кӗмӗлӗн тепӗр юрри вӑл «Эп тӗл пултӑм савнине» ятлӑ. Эсӗ ӑна халь пирӗнпе пӗрле тишкерӗн. Хӑвӑн савнине аса ил. Паянхи кӗрекен хуҫисем Надеждӑпа Анатолий Никитинсем, кӗрекен юратнӑ хӑни Галина Кӗмӗл сӑвӑҫ, кӑларма вара эпӗ Альбина Юрату сӑвӑҫ тата журналист ертсе пыратӑп. Пирӗнпе пӗрле пул. Галина, паян сан ҫине пӑхатӑп та хам та ҫунатланса каятӑп. Кӗрекере ларакан хӗрсем пӗри хыҫҫӑн тепри тупӑшса эпӗ ку юрра эпӗ юрлатӑп, ку юрра эпӗ юрлатӑп тесе хавхалантараҫҫӗ мана. Вӗсен эсӗ вулакан сӑвӑсене илес килет. Эпӗ тепӗр сӑвӑ вуласа паратӑп, паллах, вӑл хам ҫуратнӑ ял ҫинчен. Юратрӑм эп сана, Элшел, ҫуратнӑ ял, чунри мехел. Эп килтӗм ҫутӑ тӗнчене этем пулса ҫак ҫӗр ҫине. Сиктерчӗ манӑн сӑпкана пӑлхавлӑ, чӑрсӑр самана. Анне сӗтне, ӗне сӗтне, эп ӗҫрӗм, туйрӑм хӑватне. Мана ӳстерчӗҫ уй-хирсем, тулли пучахлӑ кӗлтесем, тавралӑхӑм чечек тӗрри, ман халӑхӑн чӑваш юрри. Ӑс-хакӑл пухрӑм ҫынсенчен, Кун-ҫул пӗлӳ кӗнекинчен телей шырарӑм уҫлӑхра, уҫҫи иккен юратура. Ӗҫпе пиҫсе-мӗн пӗчӗкрен пулмарӑм эп ачаш черчен, ӳт-пӳ илемлӗ ҫав тери чӗре вӗри, поэт чӗри. Тавах сана, ман мейӗлшел, чуна сыватакан эмел, эс манӑн пурнӑҫӑн ҫыххи, ман шухӑш кӑмӑлӑн пуххи. Питӗ лайӑх сӑмахсем. Питӗ хитре сӑвӑ. Галина, вот эсӗ чӑваш каччине качча тухса ҫемье ҫавӑрнӑ. Эсӗ вӗт-ха Тутар Республикинче пурӑннӑ май тутар каччине те юратма пултарнӑ, унпа та ҫемье ҫавӑрма пултарнӑ. Мӗншӗн-ха уйрӑмах чӑваш каччине суйласа илтӗн ҫемье ҫавӑрма? Ку вӑл пиртен пачах та килмест. Ҫыннӑн шӑпи пур тесе шутлатӑп эпӗ. Пире ҫыхӑнтарать. Ҫавах та ман шутпа чӑваш арӗпе ҫемье ҫавӑрсассӑн пурӑнма ҫӑмӑлтарах пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен кунта пӗр ӑнлав пур, пӗр чӗлхе ҫыхӑнтарать пире, пӗр йӑла-йӗрке, пӗр тӗн тата Юрату? Юрату. Ҫапла. Яланах ӗнтӗ арҫынпа хӗрарӑм хушшинче пӗрремӗш вырӑнта юрату. Паян пирӗн кӑларӑмӑр сумлӑ юратнӑ хӑни Галина Кӗмӗл сӑвӑҫ, аякри чӑвашӑмӑр, юратнӑ чӑвашӑмӑр. Галина, эс паян ҫамрӑксем хушшинче ларатӑн. Ҫамрӑксемшӗн вӑл чӗрӗ сӑвӑҫпа курса калаҫасси питӗ пысӑк телей. Сана эпӗ паян ҫамрӑксемпе хӑвна калаҫма ирӗк парасшӑн. Эпӗ питӗ хавас. Ҫакӑн пек сирӗнпе пӗрремӗш хут ларатӑп питӗ ҫывӑх. Паллах, Юта телевизорпа курнӑччӗ-ха сирӗн концертра. Киленсе пӑхса лартӑм. Ҫӗнӗ ҫамрӑк сӑнсем, ҫӗнӗ сассем питӗ пултаруллӑ. Ҫав тери илемлӗ, ҫав тери илемлӗ эсир, ҫав тери маттур. Мана ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Уйрӑмах тата пӑхатӑп та. Эпӗ кӗтменччӗ, телевизор пӑхса ларатӑп. Унта ман юрӑсем ҫук пуль тесе ман сӑвӑсенчен ҫырнӑ юрӑсем. Ак шӑранма пуҫларӗҫ, манаймарӑм эп сана. Юрӑ тӗлӗнмелле, питӗ кӑмӑллӑ. Юрлатӑр. Малашне те сирӗн пуласлӑхӑр пысӑк пултӑр. Ӑнӑҫлӑ пултӑр. Тавтапуҫ ман сӑвӑсенчен ҫырнӑ юрӑсене юрланӑшӑн сире. Хӗрсем, каччӑсем, тен, сирӗн Галина Кӗмӗлпе хӑвӑрӑн калаҫас килет, ӑна мӗнле те пулсан ыйту парас килет. Ҫак самантпа усӑ курса ӑна эсир халь ыйту пама пултаратӑр. Галина Кӗмӗл ҫырнӑ сӑввисенчен юрату теми килӗш ытларах. Мӗнле ҫын пек сӑвӑсем ҫуралаҫҫӗ? Пӗр поэт та пӗлмест. Пӗлмест хӑш вӑхӑтра пире йӗркесем килеҫҫӗ, сӑвӑсем ҫырӑнаҫҫӗ. Вот Альбина суйма памасть. Эпир хамӑр та пӗлместӗм. Те баян ҫырап, те ҫырмасть. Эп ӑна хам та пӗлместӗм. Анчах ҫырма пуҫласассӑн чарӑнма ҫук. Халӗ хура кӗркунне пуҫланчӗ. Мӗнпур ҫыравҫӑсем, поэтсем, композиторсем, искусство енӗпе ӗҫлекен ҫынсем вот мӗнле-тӗр ҫак хура кӗркунне ҫынна хавхалантару парса ҫӳлтен пирӗн пата муза анать. Муза аннипелен эпир ҫырма пуҫлатпӑр. Мана никам та ан чӑрмантартӑр ҫырнӑ чухне шухӑш каять. Йӗркесем кайма ҫухалма пултараҫҫӗ. Капланса шухӑш килет. Ӑҫтан килет? Ку вӑл вӑрттӑнлӑх. Он тупсӑмне туп хальччен никам та тупайман-ха. Юрату ҫинчен те, паллах, хӑв юратса курсассӑн кӑна ҫырма пултаратӑн. Ҫыратӑн, ҫыратӑн, чунра туйӑмсем пусассӑн кӑна. Галь Михайловна, эпир Антон Никитинпа та ҫак пӗр пулӑма сӑнанӑ. Пӗрремӗш утӑм тӑвакан юрӑҫсем килсессӗн. Эпир алла тӳрех сирӗн сӑвӑ кӗнекисене ярса илетпӗр. Ҫарсене валли, ҫамрӑксем валли. Сирӗн кӗнекерен кӑларатпӑр. Пирӗн янташ ушкӑнӗ ҫамрӑклансах пырать вӗт-ха. Ҫамрӑксем килсех тӑраҫҫӗ, пултаруллӑ ҫамрӑксем пирӗн нумай. Халь паянхи программӑна кӗмесӗр юлнӑ юрӑсем те нумай. Унта пӗтӗмпех ҫамрӑксен тематики чи малти вырӑнта тӑрать. Эп тӗл пултӑм савнине юрӑ та ҫавӑн пекех килсе тухрӗ пирӗн. Ҫамрӑк хӗрсене валли ҫӗнӗ юрӑсем кирлӗ. Тӳрех сирӗн кӗнекен уҫрӑмӑр, сирӗн сӑвва тупрӑмӑр. Юрри ҫав самантрах ҫуралчӗ, хӗрсене юрлаттартӑмӑр. Аван карӗ, халӑхсем питӗ кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем юрлаҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк пикесем Марина Богдановӑпа Катя Евгеньева шӑрантараҫҫӗ. Юратнӑ кураканӑм, Эп тӗл пултӑм савнине юрра пирӗнпе пӗрле итлессе шанатӑп. Ку юрра янташ хӗрӗсем сана юратса, сан кӑмӑлна каяс тесе чун-чӗререн шырантараҫҫӗ. Санпа пӗрле ҫак юрра кӗрекере ларакан Галина Кӗмӗл, Анатолий Никитин, Надежда Никитина тата эпӗ Альбина Юрату та итлетӗп. Аслӑ вӑйӑ картинче Кӗмӗл уйӑх ҫутинче эп тӗл пултӑм саннине, сенкер кӑвак куҫлине. Алта ҫӑлтӑр куҫ кӗтет, санӑн савни ҫакӑ тет, манӑн чунӑм хӗпӗртет, ҫӳлте вӗҫессӗм килет. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Авӑнаҫҫӗ хурансем, шур кӗпеллӗ пикесем, ӑмсанаҫҫӗ пулмалла, чипер каччӑ манпала. Алтӑ ҫӑлтӑр куҫ кӗсет, санӑн савни ҫакӑ тет, манӑн чунӑм хӗпӗртет, ҫӳлте вӗҫессӗм килет. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Аслӑ вӑйӑ картинче, ҫурхи каҫ ытамӗнче, алне пачӗ чун савни, манӑн ӗмӗтре пулни. Алтӑр ҫӑлтӑр куҫ кӗсет, санӑн савни ҫакӑ тет, манӑн чунӑм хӗпӗртет, ҫӳлте вӗҫессӗм килет. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, эп тӗл пултӑм савнине. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, сенкер кӑвак куҫлине. Сенкер кӑвак куҫлине. Юратнӑ кураканӑм, халь санпа пӗрле эпир тепӗр юрӑ пӑхса тухӑпӑр. Унӑн ячӗ «Манаймарӑм эп сана». Сӑввине ӗнтӗ, паллах, пирӗн юратнӑ хӑна Галина Кӗмӗл ҫырнӑ, кӗввине вара Анатолий Никитин композитор хайланӑ. Анатолий Никитич, мӗншӗн-ха эсир шӑп-талӑп ҫак сӑвва ыттисенчен уйрӑм суйласа илсе питӗ хӑйне евӗрлӗ илемлӗ кӗвӗ парнелерӗр? Кунта вӑрттӑнлӑх ҫуккӑ. Мӗншӗн тесессӗн пӗлетпӗр пурнӑҫра ҫамрӑк пике аслӑрах ҫынна юратма пултарать вӑл. Унӑн ҫӳҫӗсем те шурӑ. Паллах, ун чӗрине кӗрсе вырнаҫса ларать те вӑл, тухмасть ҫав чӗререн. Шӑп та лӑп Галина Михайловна ҫавӑн пирки каласа пачӗ те пулин те хӑйӗн сӑввинче шурӑ ҫӳҫлӗ арҫын ятлӑ пулнӑ ҫӑва. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Шурӑ ҫӳҫлӗ арҫын. Паллах ӗнтӗ, сирӗн чӗрене те вӑл вырнаҫса ларнӑ пулин те ҫав шурӑ ҫӳҫлӗ арҫын сӑнарӗ. Ҫавӑн пек шутлап эпӗ. Ҫавӑнпа та уйрӑмах ку юрра пин малтанхи Янташ ушкӑн хӗрӗсем пикисем юрлатчӗҫ. Вӗсем хаваспах юрлатчӗҫ. Ҫак, ҫак юрра питӗ килӗштеретчӗҫ. Уйрӑмах арҫынсем ҫак юрра юрататчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсем те туйрӗҫ пулин те ҫак юрра вӗсем пирки. Мӗнле ҫуралчӗ ҫак юрӑ? Туйӑмсем пулнӑ. Ҫамрӑксем валли йӗркеленчӗ. Ун чухне ку юрра шурӑ ҫӳҫлӗ арҫын юрра юрланӑ чухне пирӗн тӗлӗнмелле самантсем пулса иртетчӗҫ Галина Михайловна сцена ҫинче. Эсӗр хӑвӑр та ӑна концерт вӑхӑтӗнче темиҫе те курнӑ пуль. Шурӑ ҫӳҫлӗ арҫынсем пирӗн пата сцена ҫине чупса тухнисем те ҫак юрӑ ҫеммипе ташша яра панисем те пурччӗ. Вӑл ҫын вӗт-ха кашни итлекен вӑл хӑйӗн чӗри витӗр кӑларать. Эпир ӑна манаймастӑп, эп сана ятлӑ патӑм мар. Кӑвак куҫлӑ каччӑна тесе патӑм мар. Ҫавӑн пек юрӑ. Надежда Ивановна, ҫамрӑксене калаҫтарар-ха. Ҫак сӑввине пӗрремӗш вуласассӑн юрӑна илтсессӗн ман хамӑн пӗрремӗш юрату аса килчӗ. Манаймарӑм эп сана йӗркесем ман пирки тесе шутлатӑп. Ман пурнӑҫ пирки. Ҫавӑнпа та юрлама питӗ тата хавасрах эпӗ. Сӑвӑҫӑн пӗр хӑйне евӗрлӗ енӗ пур. Вӑл хӑйӗн туйӑмӗсем урлӑ тепӗр ҫынна хускатса яма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте ҫынсем, эпир пурте юратушӑн касӑхаппӑр, юратас туйӑм вӑл пирте ялан аталанса пырать. Ҫавӑнпа та сӑвӑҫ питӗ хӗрӳленсе туйӑмланса кайса ҫав хӑйӗн туйӑмӗсене сӑвва хывса кайран тепӗр ҫынна та чӗртсе яма пултарать. Ҫав сӑввипе, ҫав йӗркесемпе тепӗр ҫынна ҫунтарма пултарать. Ҫапла-и, Галина? Кунта йышӑнаҫҫӗ сӑвӑсене йышӑнаҫҫӗ пулсассӑн хӑйсен пек йӗркесене ҫыратӑн, ху шайпа ҫыратӑн ҫапла. Анчах та ҫын йышӑнать хӑй енӗпелен. Кайран тӗлпулусем хыҫҫӑн ҫынсем пыраҫҫӗ те калаҫҫӗ, ман ҫинчен ҫырнӑ вӗт-ха кунта эс ҫак йӗркесене, ман ҫинчен. Эпир санпа пӗлместпӗр те пӗр-пӗрне. Ӑҫтан ҫыра? Кашнин хӑйӗн туйӑмӗ, кашнин хӑйӗн тавракурӑмӗ, кашнин хӑйӗн пурнӑҫ хаклавӗ, анчах та сӑвӑҫ вӑл асамҫӑ. Вӑл хӑйӗн чунӗпе тепӗр ҫыннӑн чунне туйса, ҫав унӑн ӑшне кӗрсе, унӑн шухӑшне, ҫав пурнӑҫ ӑнлавне темле витӗр курса ҫырать хӑйӗн сӑввисене. Ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫав ӗнтӗ вӑл кӗтретлӗх. Поэзийӗн вӑрттӑнлӑхӗ ҫавӑнта пуль. Тепӗр ҫыннӑн чунӗ патне ҫӑра уҫҫи тупма пултарни. Ҫавӑнта вӑл сӑввӑн вӑйӗ, ҫавӑнта вӑл кӗввӗн вӑй-хӑвачӗ те, кӗввӗн илемлӗхӗ те. Тата ҫитменнине композитор та ҫав сӑвӑри туйӑма туйса, хӗрӳленсе кайса шӑп та лӑп ҫав сӑвӑ валли ҫав кӗвве хайлама пултарни тӗлӗнмелле асамлӑх. Чӑннипех те эпир композиторсем нумай чухне ҫав сӑввине тишкерсе пӑхнӑ хыҫҫӑн тин пирӗн ҫав кӗвӗ ҫуралать. Ҫав чи пахи. Малтан пулнӑ-ха пирӗн пеккисем те, малтан кӗвви, кайран пӗр сӑмаххисене пуҫтарса ҫав кӗтсе тӑратпӑр ҫав юрӑ патне. А кунта вара ҫак сӑвва тӗп вырӑна хурса унпала хайлани тата ҫав мӗн юрӑ вӑл тата та питӗ сумлӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн кунта сӑвӑҫпа ҫыхӑнтарса ун тӗп шухӑшне илсе унпа ҫавӑн пек килӗштерсе ӗҫлени вӑл паллах вӑл чӑн-чӑн произведени пулма пултарать. Вот. Кунта сӑввӑн содержанине пӗлнӗ хыҫҫӑн кӗвӗ лартма ҫӑмӑлтарах. Ҫӑмӑлтарах. Юрӑ кӗввине шыраса тупма ҫӑмӑлтарах пӗр енчен. Юратнӑ кураканӑм, манаймарӑм эп сана тесе. Эсӗ те калама пултаратӑн. Санӑн пурнӑҫунта та ҫавӑн пек тӗслӗхсем пулнах ӗнтӗ. Мӗнех, пирӗнпе пӗрле ҫак юрра итле. Хӑвӑн манӑҫман савнине аса ил, чунна пӑлхат. Ҫавӑнпа пухӑнтӑмӑр та эпир паян ҫак кӗрекене. Пирӗнпе пӗрле пул. Ҫӑлтӑр евӗр куҫӗсем, ылтӑн тӗслӗ ҫӳҫӗсем, ытарайми сан пулу, мӗншӗн-ши ку тӗл пулу? Ах, ытарайми, ытарайми сан кулу, ах, мӗншӗн-ши ку, мӗншӗн-ши ку тӗл пулу? Ах, ытарайми, ытарайми сан кулу, мӗншӗн-ши ку, мӗншӗн-ши ку тӗл пулу? Ах, ытарайми, ытарайми сан кулу, Ах, мӗншӗн-ши ку, мӗншӗн-ши ку тӗл пулу? Ах, ытарайми, ытарайми сан кулу, мӗншӗн-ши ку, мӗншӗн-ши ку тӗл пулу? Парнелерӗн чечексем, ӑшӑ-ӑшӑ самахсем, чи илемлӗ самантра пулаймарӑн эс манпа. Ах, чи илемлӗ, чи илемлӗ самантра, ах, пулаймарӑн, пулаймарӑн эс манпа. Ах, чи илемлӗ, чи илемлӗ самантра, пулаймарӑн, пулаймарӑн эс манпа. Ах, чи илемлӗ, чи илемлӗ самантра, ах, пулаймарӑн, пулаймарӑн эс манпа. Ах, чи илемлӗ, чи илемлӗ самантра, пулаймарӑн, пулаймарӑн эс манпа. Хӑвар пӳрнеҫ куҫусем, пулчӗҫ татах савнисем. Манаймарӑм эп сана, кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ах, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ах, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ах, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ах, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ах, манаймарӑм, манаймарӑм эп сана, ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Ҫӑлтӑр евӗр кӑвак куҫлӑ каччӑна. Аллисем! Юратнӑ кураканӑм, Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Унӑн хуҫисем эпир чун-чӗререн юратакан Анатолий Никитин композиторпа унӑн юратнӑ мӑшӑрӗ Надежда Никитина. Пирӗн паянхи сумлӑ хӑна Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Элшел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Кӗмӗл сӑвӑҫ. Ӑна эпӗ, Альбина Юрату сӑвӑҫ журналист ертсе пыратӑп. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчех вӑтанчӑклӑх саманчӗсем пулаҫҫӗ. Темшӗн-ҫке эпир чунри шухӑшсене тепӗр ҫын патне ҫитерейместпӗр. Ҫакӑн пек туйӑмлӑ йӗркесем Галина Кӗмӗл чунӗнче те ҫуралнӑ. Хӑяймастӑп калама, тет вӑл хӑйӗн савнине. Мӗн калаймасть-ши вӑл хӑйӗн савнине? Ман ҫакӑн ҫинчен питӗ пӗлес килет. Мӗн хӑяймастӑн калама эсӗ, Галина, хӑвӑн савнине? Мӗн иментерет сана? Ку сӑвайпа тахҫанах ҫырнӑ, ҫамрӑк чухне ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та ун чухнехи туйӑмсем ӗнтӗ вӑтанчӑклӑ пулнӑ. Сӑпайлӑ каччӑсем патне малтан пыма хӑймаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха, ҫав, ҫав тытса тӑрать хӗрсене. Эп сана саватӑп тесе мӗнле калатӑн, эп сана юрататӑп тесе. Вот ҫавӑнпа хӑяймастӑп, ҫавӑн пек сӑвӑ йӗркесем. Яланах чӑваш хӗрӗ вӑл каччӑ малтан хӑйӗн туйӑмне уҫасса кӗтсе пурӑннӑ. Ӑна вӑл хӑй килӗштернине хусканусемпе систернӗ хайӗн те куҫпа, кулӑпа тата темле урӑх вӑрттӑн ҫав савни ҫеҫ ӑнланма пултаракан сӑмахсемпе. Ҫапла-и? Паллах ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ яланах ҫам пек пулнӑ, яланах ҫам пек пултӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи лару-тӑру улшӑнса пырать. Паян хӗрсем хӑйсем каччӑсене ҫавӑрса илеҫҫӗ, качча илме ыйтаҫҫӗ, хӑйсем ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Паянхи хӗрсене ман амазонкӑсем тесе калас килет. Те пурнӑҫ таппи ҫавӑн пек улшӑнса кайрӗ. Эпир ытларах пӗтӗм йывӑрлӑха та хамӑр хулпуҫҫисем ҫине илме пуҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа та юратнӑ кураканӑм ҫав шалти сӑпайлӑха, вӑрттӑнлӑха, ҫав хӑяйманлӑха хамӑртах хӑварасчӗ. Хӗрӗн унӑн яланах хӗр пулмалла, хӗрарӑмӑн хӗрарӑм пулмалла. Арҫыннӑн вара арҫын пулмалла. Унӑн пӗрремӗш хӗрарӑма, хӗре хӑйӗн туйӑмӗсем ҫинчен уҫса памалла. Унӑн шӑп та лӑп унӑн ҫемье ҫавӑрмалла, шӑп та лӑп унӑн хӗрарӑма, хӗре пурнӑҫ ҫулӗпе пӗрле утма чӗнмелле. Пирӗн кӗрекере яланхилле янташӑн маттур каччи Николай Кузьмин та пур. Коля, эпӗ эсӗ юрлакан юрӑсене чун-чӗререн килӗштеретӗп. Тавах сана ҫам пек илемлӗ сассупа пире савӑнтарнӑшӑн. Эсӗ юратма пӗлекен ача. Санӑн пурнӑҫра та ҫам пек хӑяйман самантсем пулнах ӗнтӗ. Хӑяймастӑп калама тесе хӑвна хуҫам пек калама тӳр килни? Тӳр килмен пуль. Мӗншӗн тесессӗн Эп хама хӑюллӑ каччӑ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та... Маттур эсӗ. Манран та хӑраса тӑмастӑп. Ман шутпа, Коля, каччӑсен хӑйӗн ҫине пӗтӗм яваплӑха илмелле. Ҫемье ҫавӑр чухне вӗсен малашнехи пурнӑҫ ҫинчен те шутламалла, ҫемье пуҫӗ пулмалла. Апла пулсассӑн санран лайӑх упӑшка пулать. Ҫапла пултӑрччӗ. Ӗненетпӗр. Кунта пирӗн хушӑмӑрта татах та чипер хӗрсем нумай-ха. Хӑшне калаҫтарар-ши? Хӑяймастӑп калама тесе кунта ларакан хӗрсен те чӗрисенче ҫын пек шухӑшсем, туйӑмсем ҫуралнах ӗнтӗ. Оля, эпӗ эсӗ хӑвӑн савнине, хӑвӑн мӑшӑрна тупнине пӗлетӗп. Сирӗн ҫемьере кам хуҫа? Паллах, мӑшӑр. Юратнӑ мӑшӑр хуҫа. Эпӗ уна итлетӗп каланине. Арҫын килте хуҫа пулмалла тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗр-пӗринпе туптап темелле те мӗн шухӑшланисене веҫ пӗрле калаҫса тӑватпӑр. Пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса малалла та ҫамрӑк пурӑнасчӗ. Сирӗн ача пур-и? Пирӗн ывӑл ӳсет. Миҫе ҫулта-ха Халь вун уйӑхра. Ай, мӗнле пӗчӗккӗ. Хӑш ытларах юратать вӑл ывӑла? Эсӗ-и е мӑшӑру-и? Иксӗмӗр те пӗрех юрататпӑр. Ку туйӑма пайлама ҫук-ха Пайлама ҫук. Ку туйӑма пайлаймастӑн. Юрать. Апла пулсассӑн ҫак туйӑм сирӗн иксӗрӗн чӗрете те хӗмленсе ҫунтӑр. Ывӑлӑра чӑн-чӑн чӑваш каччи туса ӳстерӗр. Чӑвашла калаҫма вӗрентӗр, чӑваш йӑли-йӗркипе паллаштарӑр. Ятне мӗнле патӑр-ха? Кирилл. Кирилл. Хитре ят. Пирӗн пурнӑҫра темле пулӑм та пулса иртет. Вӑтанасси те пулать, хӑюлӑх кӑтартасси те пулать. Эсӗ вара еплерех хӗр? Эпӗ пурнӑҫра хӑюллӑ та пулап, именчӗк те пулап. Пулӑмран килет вӑл. Хӑш чухне хӑюллӑ та пулмалла, хӑш чухне именчӗк пулмалла тесе шутлатӑп. Чунра капланса ҫитнӗ вӑрттӑн туйӑмсене Хӑяймасӑр каламан самантсем пулнӑ-и? Пулнӑ. Ун пек самантсем кашни ҫын пулнӑ тесе шутлатӑп. Ҫамрӑк чухне вӗт-ха эпир юратма васкатпӑр, калама хӑяймастпӑр. Ҫавӑнпа та пулнӑ. Хӗрсене мӗн суннӑ пулӑттӑн? Хӑюлрах пулма е именчӗклӗ пулма? Юрату хӑвачӗ вӑл именчӗкре палӑрать. Ҫавӑнпа та кӑштах вӑтанмалла. Сӑпайланмалла. Сӑпайланмалла, ҫапла. Яланах харсӑр пулмалла мар, уйрӑмах юратура. Тӗрӗс калатӑн. Юратнӑ кураканӑм, эпир каллех санпа пӗрле. Эсӗ пирӗн кӑларӑма савӑнса пӑхса ларатӑн пулӗ тетӗп. Ара, пӗтӗм чун хавалне, пӗтӗм чун юратӑвне паян эпир сана паратпӑр. Халь эпир санпа, ҫак кӗрекере ларакансемпе пӗрле тепӗр юрӑ пӑхса тухӑпӑр. Ҫӗр ҫинче пурӑнма пит аван. Ҫак юрра чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова юрлать. Питӗ илемлӗ саслӑ юрӑҫа пӗтӗм халӑх юратать. Юратнӑ кураканӑм, пурнӑҫра сӑпайлӑ пулар, вӑтанма та пӗлер, хӗрелме те пӗлер, именме те пӗлер. Ҫавӑнпа та хӑяймарӑм калама юрра халь санпа пӗрле итлетпӗр. Ӑна сана ҫак кӗрекере ларакан хӗрсем пӗтӗм чун-чӗререн юрласа савӑнтарӗҫ. Пирӗнпе пӗрле пул. Хӑяймастӑп сана ирчченмешкӗн ялан, Ирӗк парӗҫ мана хакламашкӑн чунран. Пур вучахӗ килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫыннам эс мана тархасшӑн каҫар, Ирӗк парӗҫ мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫыннам эс мана тархасшӑн каҫар, Ирӗк парӗҫ мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Шурӑм вӗҫкерсерен эс ӗҫре кунсерен, Ҫӳрен ӳстен утса эс ҫӳретӗн чупса. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен. Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫыннам эс мана тархасшӑн каҫар, Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫыннам эс мана тархасшӑн каҫар, Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ӗҫрен таврӑнсассӑн ҫанасем тавӑрса, Эс ӗҫлетӗн килте вут вылять чӗрӳнте. Ҫут хӗвелӗм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫыннам эс мана тархасшӑн каҫар, Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Ҫывӑх ҫыннам эс мана тархасшӑн каҫар, Ирӗк пар эс мана юратмашкӑн чунран. Ирхи шуҫӑм килсен эс мана ан кӳрен, Урӑхла калама тупаймастӑп сӑмах. Надежда Ивановна, ман халь сирӗнпе калаҫас килет. Питӗ илемлӗ юрӑ. Галина Кӗмӗл ҫырнӑ сӑвӑри йӗркесем те чуна хумхантараҫҫӗ. Чӑнах та, ҫӗр ҫинче пурӑнма питӗ аван. Анчах та ҫак юрра эсир темшӗн Янташ ушкӑн хӗрӗсемпе каччисене шанса паман, чӑваш халӑх артисткине Людмила Семеновна юрлаттарасшӑн пулнӑ. Мӗнле вӑрттӑнлӑх пытанать-ши ҫакӑнта? Кунта нимле вӑрттӑнлӑх та ҫуккӑ. Манӑн чӑн малтанах ку юрӑ патне куҫиччен Галина Кемӗлӗн пултарулӑхӗ патне тепӗр хут таврӑнас килет. Мӗнле вӑйлӑ сӑвӑсем ҫырать вӗт-ха. Унӑн сӑввисенче юрату та, чӑваш сӑпайлӑхӗ те, именчӗкӗ те, чун чӗре ӑшши те, тем те пур. Ҫак вӑйлӑ сӑвӑсенчен пӗри ҫӗр ҫинче пурӑнмашкӑн аван. Ку юрӑ пирӗн ятарлӑ юрӑ пулчӗ. Пирӗн нумай концертсем иртеҫҫӗ. Юбилей концерчӗсем те ҫав шутрах. Ҫак юрӑна эпир ятарласа Анатолий Никитин йӗркелесе янӑ Янташ ушкӑнӗ 20 ҫулхи юбилей концерчӗ валли ҫыртӑмӑр. Эпир ӑна янташсене пӗтӗмпех пурне те пӗрле юрлаттарасшӑнччӗ, анчах та эпир хамӑр пултаруллӑ юрӑҫсемпе чылайӑшпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пирӗн туссен шутӗнче чаплӑ артистсем нумай. Елена Османова та, Маргарита Туринге те пирӗн юрӑсене нумай юрланӑ. Ытти артистсемпе те ӗҫлет Анатолий Никитич, Валерий Клементьев валли те, Марина Карягинӑпа ҫырнӑ «Аттепе хиле» ятарласа юрӑ пулчӗ. Ҫак юрра вара ҫӗр ҫинче пурӑнма аван Янташ ушкӑнӑн 20 ҫулхи юбилей концертӗнче Людмила Семеновӑна юрлаттартӑмӑр. Кунта пӗтӗмлетӳ пӗтӗмпех. Ку юрра эпир айккине уйӑрса хӑвармастпӑр. Малашне Янташ ушкӑнпа та юрлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн сӑввисем пӗлтерӗшлӗ. Кирек ӑҫта кайсассӑн та, тӗлпулусенче те, республика тулашӗнче пулнӑ чухне те концертӑн вӗҫӗнче юрлама питӗ вырӑнлӑ юрӑ пулчӗ. Чӑнах та, пурӑнма вӗт ҫӗр ҫинче аван вӗт-ха. Тӗрӗсех. Пурнӑҫран хакли, пурнӑҫран пылакки тутли нимӗн те. Ку сӑвӑпа ытти композиторсем те ҫыркаланине эп пӗлетӗп. Ыттисем те юрлаҫҫӗ. Анатолий Никитин вара пачах урӑхла кӗвӗ пулса тухрӗ, хӑйне евӗр кӗвӗ. Содержани питӗ пысӑк, тен, хӑвӑр каласа парат. Пурнӑҫа юрататӑп ҫав тери эпӗ. Вот ҫак юрату пурнӑҫа юратни ҫак сӑвва та куҫнӑ ытларах. Туйнать, туйнать. Ҫам пек, ҫам пек. Ҫав самантсем кунта. Ҫав самантсем, да. Вот, ну, паллах, вӑл чӑваш халӑхне юратни те кунта палӑрать. Вот, Ҫӗршыва юратни, ҫемьене юратни, ачасене юратни, пурнӑҫа юратни. Ҫав паха ҫаккӑнта. Тарӑн юрату. Ҫӗр ҫинче пурӑнма аван тетпӗр, Анатолий Никитич. Апла пулсассӑн аякри тӑвансем те, республика тулашӗнче пурӑнакансем те, вӗсем тӗнчен хӑть хӑш кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн та ҫак сӑмахсене калама пултараҫҫӗ. Пултараҫҫӗ, хӑюллӑн калама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та эпир чӑвашсем авалхи ҫынсем нумай сӑмахсем пирӗн вырӑс чӗлхинчен те чӑваш сӑмахӗсем янраҫҫӗ кунта. Чӑваш сӑмахӗ ан сӳнтер. Ан сӳнтер. Ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырнӑ пек нумай пулмасть. Ҫавна каласа пар, ҫавӑн пекки. Чӑваш чӗлхи, эс маншӑн ӗмӗр чи пахи. Ан пӗт, ан кай ҫӗр ҫинчен. Сан хӑвату чӑвашсенче. Эс ман юнра, ман шухӑшра, янратӑн сӑвӑм юррӑмра, хам чӗремпе, хам чунӑмпа пӗр тӗвӗ ҫыхнӑ эп санпа. Тӑван сӑмахӑм, эс мерчен, сассу сан хӳхӗм те чечен, сан техӗмӳ те пыл-пылак, эс пурнӑҫран ан юл, ан чак. Эс манӑн хӳтлӗх, ман хулкан, хӗрсе кайса пулсам вулкан, пур чӑваша парсам халал, тӑван сӑмах сӳнми вӑй-хал. Ой, лайӑх сӑмахсем, Михайловна, питӗ вӑйлӑ сӑмахсем. Матур, матур. Сӑмахсем вӗсем Анатолий Никитич. Ҫапла, ҫапла, тӗрӗс. Анатолий Никитич, ман сире ҫам пек ыйту парас килет. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсем патне час-часах тухса ҫӳретӗр. Тата хӑш кӗтесре пулса куртӑр-ха? Мӗнлерех чӑвашсемпе курса калаҫрӑр? Тутар чӑвашӗсем панчачех пулнипе лӑпланман-ха ӗнтӗ эсир. Мускавра та пултӑмӑр. Санкт-Петербургра та ҫитрӗмӗр, Ҫӗпӗрте те пулса куртӑмӑр. Паллах, унта чӑвашсем питӗ тунсӑхласа ҫитнӗ чӑваш халӑх юррисене итлесшӗн вӗсем. Ну, уйрӑмах ҫӗнӗ юрӑсем итлесшӗн. Вот ҫав пире савӑнтарать. Паллах, ӗнтӗ вӑл пире татах та хистет, вӗсем патӗнче пулмашкӑн. Ҫӗнӗ юрӑсене вӗсем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ курмашкӑн. Вӗсене те пӗр шута илетпӗр ҫак ҫӗнӗ юрӑсене кӑлармашкӑн. Уйрӑмах ҫӗнӗ хайлавсене вӗсем кӗтеҫҫӗ пирӗнтен. Ҫав пире савӑнтарать. Надя иксӗмӗр эпир ӑна тӗп вырӑна хуратпӑр яланах. Малашне те хуратпӑр ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн Турри пире вӑй-хӑват патӑр, сывлӑх патӑр. Вара эпир ҫак палӑртнӑ ӗмӗтсене малашне те пурнӑҫлама тӑрӑшӑпӑр хамӑр пурнӑҫра. Ҫав тӗллевпе пурӑнатпӑр. Ҫав тӗллевпе пурӑнатпӑр эпир. Эпӗ ӗнтӗ эсир малашне те аякра пурӑнакан чӑвашсем валли илемлӗ юрӑсем ҫырасса шансах тӑратӑп, ӗненетӗп. Кашни тӗлпулу пирӗн куракансемшӗн ҫӗнӗ юрӑсемпе вӗсене савӑнтарасси. Ҫак питӗ паха ен пур Анатолий Никитин композиторӑн. Кашни тӗлпулӑвах вӑл парне пултӑр тесе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсем ҫырать. Ҫав юрӑсем халӑхра сарӑлччӑр тет. Чӑваш халӑхне валли ытларах та ытларах юрӑ хамран пултӑр парне тесе Ҫапла. ӗҫлет вӑл. Тата ҫакна палӑртса хӑварасшӑн, Альбина Васильевна. Чӑннипех те хамӑр пурӑннӑ чухне хамӑр искусствӑра ӗҫленӗ май эпир яланах сумлӑ професси шайӗнче ӗҫлекен поэтсене кӑларас пин тӗллев пур. Чи пӗрремӗшӗ вӑл. Халь ӗнтӗ иртнӗ передача та нумай калаҫрӑмӑр ун пирки. Хӑй тӗллӗн ҫырнӑ сӑвӑҫсемпе те ӗнтӗ калаҫу пулчӗ. Эсир хӑвӑр та профессиллӗ композитор. Пирӗн тӗп тӗллев вӗсене кӑтартасси, вӗсене ҫутта кӑларасси, вӗсен сӑввисене татах та нумай сӑвӑсене, вӗсен сӑввисене кӑларас пирки ӗнтӗ калаҫу пырать кунта. Уйрӑмах кӗвве хывас пирки. Ну, шӑп кунта халь Галина Михайловна пирки каласассӑн та чӑннипех те ун сӑввисемпе пӗр нумай юрӑсем кӗвӗлерӗмӗр, Надьӑпа иксӗмӗр. Малашне те пин тӗллев кӑларас пирки вӗсене ӗнтӗ халӑх патне илсе ҫитересси вот тӗп тӗллевӗ. Вот. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире, Галина Михайловна, ҫавӑн пек чаплӑ сӑвӑсем пире парнеленӗшӗн, чӑваш халӑхне парнеленӗшӗн эпир малашне те ҫак сӑвӑсемпеле чӑваш халӑхне савӑнтарӑпӑр. Пӗрле, пӗрле. Юрра сен сӑвӑсемпе ҫыхӑнтарса халӑх патне илсе ҫитерме тӑрӑшӑпӑр. Аякра пурӑнакан тӑвансем, аякра пурӑнакан чӑвашӑмсем, пире кунта Чӑваш Енре куракан, юратнӑ кураканӑм, ҫӗр ҫинче чӑнах та пурӑнма питӗ аван. Айтӑр-ха пурте пӗрле пурнӑҫа хаклар. Хамӑрӑн сывлӑха упрар. Хамӑрӑн сывлӑхпа пӗрле Тӑван ҫӗршыва, атте-аннене, кукаҫи-кукамая, асатте-асаннене, кӳршӗсене, туссене, ачасене, мӑнуксене упрар. Ҫӗр ҫинче пӗр-пӗринпе килӗштерсе савӑнса пурӑнар. Пӗр-пӗрне яланах ырӑ сунар. Халӗ вара аякри тӑвансемпе пӗрле, чӑвашсемпе пӗрле тата санпа пӗрле юратнӑ кураканӑм ҫӗр ҫинче пурӑнма аван юрра итлетпӗр. Ӑна сирӗн валли чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова шӑрантарать. Ирхине хӗвелпе вӑрансан, Пур ҫынна эс ырӑ кун сунсан, Йӑлтӑр кулӑх сӑнра ҫуталсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савнишӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савнишӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Каҫсерен ҫӑлтӑрсем шутласан, Тури уйӑх ҫӳлте ҫуталсан, Чӗрере юрату ялкӑшсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савнишӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савнишӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан. Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Савнӑ мӑшӑр ман ҫумра пулсан, Ачусен куллине эс курсан, Ватлӑхра эс пӗччен пулмасан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савниҫӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савниҫӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савниҫӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Чун савниҫӗм ман ҫумра пулсан, Пӗрне-пӗри чунтан юратсан, Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырсан, Пурӑнма та ҫӗр ҫинче аван. Юратнӑ кураканӑм, эпир каллех санпа пӗрле. Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларӑм пӗтмен-ха. Пӗтӗмлетӳ патне пырса ҫитрӗмӗр. Ҫак кӑларӑмӑн тараватлӑ хуҫисем Анатолий Никитин композиторпа унӑн мӑшӑрӗ Надежда Никитина. Пирӗн кӗрекен юратнӑ хӑни вара аякри чӑвашӑмӑр Чӑваш Енре тӗпленнӗ, кунта хӑйӗн телейне тупнӑ Галина Кӗмӗл сӑвӑҫ. Кӑларма вӗҫлесе пыратпӑр. Паян питӗ нумай темӑна хускатрӑмӑр. Аякри чӑвашсен шӑпипе интереслентӗмӗр. Унти чӑвашсем патне татах та кайса ҫӳрес килет. Санӑн паян аякри тӑванусемпе, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе калаҫма май пур ҫак ЮТВ канал урлӑ. Санӑн вӗсене паян мӗн сунас килет, чӗререн тухакан ҫулӑмлӑ йӗркӳсене парнеле пире тата аякри тӑвансене. Паллах ӗнтӗ, хамӑн ентешсене ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫусем сунатӑп пурнӑҫра. Пирӗн ялсенче чӑваш чӗлхи пӗтмест-ха. Ҫакӑ мана питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн ялсенче калаҫаҫҫӗ. Кунта хулара пирӗн халь пырать калаҫу. 25 ҫултан чӑваш чӗлхи нимӗн те юлмасть теҫҫӗ. Прогноз параҫҫӗ. Суя, суя, суя. Суя. Анчах пӑхатӑп та, ялсенче ачасем, пӗчӗк ачасем те чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эппин чӑваш чӗлхи упранса юлать-ха ку ӗмӗр эпир пурӑннӑ вӑхӑтра. Эппин пирӗн ӗҫсем ахаль мар. Ҫавӑнпа та малалла та ҫырас туйӑмсем пур. Хам юратнӑ ҫӗр ҫинчен, хамӑн тӑвансем ҫинчен, хамӑн ентешсем ҫинчен. Вӗсене, паллах, ӑнӑҫусем сунатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп хам ентешсене пурне те. Паллах ӗнтӗ, вӗсем мӗнле эпӗ сцена ҫине тухатӑп, ялан кӗтеҫҫӗ манран сӑвӑсем хамӑр ен ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсене. Вӗсенчен пӗри «Савнӑ ялӑм, юратнӑ Елшел». Савнӑ ялӑм, юратнӑ Елшел, эсӗ манӑн чунри сар хӗвел, кашни ят, кашни сӑн, япала асӑмра, чунӑмра ман пала. Куҫ тулли иксӗлми сӑнарсем, кил-ҫуртсем, сарлака урамсем, Арманкас, Тутаркас, Хыҫалкас, Чиркӳкас, Вӑрманкас, Ҫерҫикас, кӗскерех урамсем Икӗкас, Шӑмӑршӑ-Каспалан, Ҫелӗмкас. Илӗртет хӑй патне Шаккаман, ку касра тахҫанах эп пулман. Йӑмӑх симӗс выртать анлӑ шур, ах, ӑҫта ун пекки тата пур? Ялтавра уй-хирсем, ҫарансем, сӗм вӑрман, ытарми вырӑнсем. Ракасси патӗнче хурӑн вар, пӗр ҫырма пӗчӗкскер тарӑн мар. Чӑнлӑ шывӗ юххи, шур хӗрри, эх, аван та кунта вӑл пурри. Хуран хӑлӑп лаппи пур тата, усал вӑй айкашать ҫакӑнта. Имӗш те ҫыпҫӑнать ҫын ҫумне, тухатлать, ҫавӑрать ун пуҫне. Сӗверен шыв илет этремен, савӑнать унпалан мертлӗ ен. Ескӗл шывӗ асамлӑ иккен, этеме сыватать чир-чӗртен. Сӗвене юрататӑп чунтан, сӗвепе мухтанатӑп ялан. Ҫӗрӗм, шывӑм, Элшел, сапӑр пул, капӑрлан, чечеклен ҫулран ҫул. Галина Михайловна чӑннипех те лайӑх сӑмахсем каларӗ. Сӑвви те питӗ илемлӗ. Кашни йӗрки чунран ҫӑлкуҫ пек хапса тӑрать. Ҫав пек шухӑшсем те ҫухалчӗҫ халь. Эпир сирӗн тӑрӑха тахҫантанпах пулман. Атьӑр-ха тепӗр хут сирӗн тӑрӑха пырса ҫитер, сирӗн халӑха Тӑхӑрьял тӑрӑхне ҫитсе сирӗн халӑха савӑнтарар хамӑр янташ ушкӑнпа пӗрле. Эсир килӗш мар-и? Питӗ хавас, питӗ хавас. Ҫанда Альбина Васильевна вара сире те илсе кайӑпӑр. Сире унта пурте ялан хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Вот ҫав пек пӗлтерсе. Юратаҫҫӗ. Ҫав тери. Ҫакӑнта ларакан хитре хӗрсемпе чипер каччӑсем аякра пурӑнакан чӑвашсене мӗн сунасшӑн? Юрӑсем савӑнтараҫҫӗ чӑвашсене. Чӑваш чӗлхипе юрлакан юрӑсем чунна пырса тивеҫҫӗ. Пирӗн енче унта вырӑсла йышӑнмаҫҫӗ тесен те юрать. Тӳрех калаҫҫӗ, чӑвашла юрла-ха тесе кӑшкӑраҫҫӗ концертсенче. Вот кӑна Ҫапла калаҫҫӗ, чарса калаҫҫӗ, чӑвашла юрламалла. Сире пӳлсе кӑлармӑр-ха. Анчах пултӑмӑр Ҫӗпрел районӗнче. Унта ҫамрӑксем пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Аякра пурӑнакан чӑваш вӑл чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхене уйрӑммӑн хаклама пӗлет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ытти халӑхсем хушшинче пурӑнса ҫав чӑвашӑн техӗмлӗ чӗлхине упраса хӑварма пӗлет. Эпир кунта пӗтӗм документсене вырӑсла ҫыратпӑр. Пӗр-пӗринпе тӗл пулсассӑн та икӗ чӑваш юнашар вырӑс тӑрать пулсассӑн ҫапла ӑмӑртсах вырӑсла калаҫать. Ман шутпа пирӗн хамӑрӑн чӑваш ҫӗршывне чӑваш хатмалла. Надежда Ивановна, сирӗн аякра пурӑнакан чӑвашсене мӗнлерех сӑмахсемпе хавхалантарас килет? Аякра пурӑнакан чӑвашсем, вӗсем маншӑн уйрӑм ҫынсем. Тата ытларах хисеплес килет вӗсене. Хамӑр чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, юрри-кӗввине, ташши-ҫеммине манманшӑн чӑтӑмсӑр эпир тӗлпулу кӗтетпӗр. Тӗлпулу пирӗн хӑвӑртрах пултӑрччӗ тетпӗр. Вара ун чухне куҫа-куҫӑн курса, чуна уҫса парса пурне те пирӗн савӑнтарас килет. Чӑваш маттур пулнине пирӗн тӗнчене пӗлтересчӗ. Ҫапла пулнӑччӗ. Чӑваш юрри вӑл ҫунатлантарать. Пурте пӗрле тӳпере вӗҫесчӗ. Чӑваш юррине юрласа, чӑваш сӑввине итлесе. Эсир мӗнле пулсан каласа хавхалантарӑр-ха. Хисеплӗ тӑванӑмсем, чӑваш чӗлхине юратӑр, хисеплӗр. Пирӗнпе пӗрле ялан пулӑр, ютва кӑларӑм пӑхӑр. Ман сунас килет пурне те юрату, юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫавӑнпа та юратӑр пӗр-пӗрне юратса пурӑнӑр. Манӑн сунас килет ырлӑх, сывлӑх, сывлӑх пултӑр, сывлӑх пулсассӑн веҫех пулать. Ман аякри пурӑнакан чӑвашсене, тӑвансене ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунас килет. Пирӗн сирӗн патне килсе ҫӳремеллех пултӑрччӗ. Тӑвансем пире ан манӑр, уявсене килсех ҫӳрӗр, чӑваш чӗлхине упраса пырӑр. Хисеплӗ чӑвашсем! Чӑваш Республикине уявсенче кӑна мар, ытти кунсенче те килме ан манӑр. Чӑваш Республики сире яланах ӑшӑ туйӑмпа, тулли сӗтелпе кӗтсе илме хатӗр. Хаклӑ чӑвашӑм, ан сӳнтер чирӗнти шанчӑкна, ан ҫухат чунунти канӑҫна. Шухӑшсем шуйханаҫҫӗ пулсан, паян пур-ха эс, пулӑн ыран. Кур-ха кур, илӗртет ҫут инҫет, тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр ҫиҫет. Юрӑ пек эс ҫӳре ҫӗр ҫинче, сывӑ чух пит ытарлӑ тӗнче. Кашни ҫул йӑл кулать ҫуркунне, парнелет юрату туйӑмне. Шанчӑкпа ӗненӳ тусусем, пурнӑҫри чи хӑватлӑ вӑйсем. Ҫӑмӑл мар пурӑнма тӗнчере, ыррипе усалли черетре. Ан ҫухат чунунти канӑҫна, ан сӳнтер чӗрӳнти шанчӑкна. Надежда Ивановна, эсир кашни концертрах концерт вӗҫленӗ чухне сцена ҫине тухатӑр та чӑваш кӗллине вуласа паратӑр. Манӑн халь ҫав чӑваш кӗллине сире питӗ вулаттарас килет. Питӗ вырӑнлӑ пулӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш тӑрӑхне ахальтен мар каланӑ вӗт-ха ҫӗрпин юрӑ ҫӗршывӗ, ҫӗрпин тӗрӗ ҫӗршывӗ, ҫӗрпин сӑмах ҫӗршывӗ тесе. Ҫавӑнпа та ҫак паянхи передачӑна вӗҫленӗ май ҫак йӗркесем. юратнӑ чӑвашсем сирӗн ятпа янӑраччӑр. Апла пулсассӑн пур чӑвашсене те юратса ҫак йӗркесем сире валли. Эй, Турӑ, тав сана каҫ выртма канлӗхне панӑшӑн, ир тӑма ҫӑмӑллӑхне панӑшӑн, ырлӑх парса, сывлӑх парса ҫутҫанталӑка кӑтартнӑшӑн тата малашне те ырлӑх парса, сывлӑх парса кун кунлама кун пар, ҫӗрлеме ҫӗр пар, ӗмӗр ӗмӗрлеме ӗмӗр пар. Юсми юлми пил пар, ҫын ҫинче ҫын пек ҫӳремелӗхне пар, ял ҫинче ял пек тӑмалӑхне пар, тӑвассине тумалӑхне пар, илессине илмеллӗхне пар. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫлансах пыччӑр, мӗн шухӑшлани ҫитсех тӑтӑр. Мӗнтен хӑранӑ, пире унтан Тур сыхлатӑр. Пирӗн ҫумра ырӑлӑх кӑна ҫӳретӗр. Сутас тавар хака кайтӑр. Илес тавар йӳне килтӗр. Турӑран сывлӑх пултӑр, патшинчен ырлӑх пултӑр. Турри ҫырлахуллӑ пултӑр та, патши вара вырӑнлӑ пултӑр, ҫапла пултӑр тӑвансем. Юратнӑ кураканӑм, тепӗр хут аса илтеретӗп. Кӑҫал эпир литература ҫулталӑкне паллӑ тӑватпӑр, сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсене сумлатпӑр. Кӑҫал литература музейӗ 75 ҫул тултарчӗ. Ҫавна шута илсе тата чӑвашӑн чунне, чӗрине хакласа Надеждӑпа Анатолий Никитинсем мӗнпур кӑларӑмне литература музейӗнче ирттерес терӗҫ. Тавах вӗсене уншӑн. Паян вӗсен сумлӑ хӑни аякри чӑвашӑмӑр, юратнӑ чӑвашӑмӑр Галина Кӗмӗл сӑвӑҫ пулчӗ. Кӑларӑма эпӗ, Альбина Юрату сӑвӑҫ тата журналист ертсе пытӑм. Санпа пӗрле Янташ ушкӑнӑн чипер хӗрӗсемпе маттур каччисем пулчӗҫ. Кӑларӑма вӗҫленӗ май эпир сана, юратнӑ кураканӑм, пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш пулма ан вӑтан. Аякри чӑвашсенчен тӗслӗх ил, тӑван чӗлхепех калаҫ, тӑван ҫӗршыва юрат, тӑван йӑла-йӗркене мала хурса пурӑн. Санпа пӗрле чӑвашлӑха малалла аталантарар. Галина Михайловна, халь пирӗн передача вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та эпир яланах передача вӗҫленес умӗн ҫавӑн пек сӑмахсем калатпӑр. Эпир сирӗнпе сыв пулашмастпӑр, эпир сире калатпӑр, тепре тӗл пуличчен, туссем!